Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi, un felis siman. Bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna 12 di december. Ami ta Angie Dirks y asina mesora nos ta pasa pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia, awe tuma lugar e inauguracion di e trapi di Rogers Beach. Arte, color y textura adorna e trapi. Tambe, awe den corte a sigui e caso di avestruz di acusado Sievinger y acusado Susebeek. Ademas, mayornan preocupa cu lessen di e comunidad LGBTQ na scolnan basico awor ta haya oido di varios parlamentario. Tambe, kerstboom grandi di luz ta dorna centro di ciudad di San Nicolas. Ademas, Rio Hotel cu un donacion special na Fundacion Sea Bunita, Sea Bo Mes. Y den internacional, China ta introduci 10 medida nobo pa preveni y tin control di Covid 19. Un rato pasá a inaugurá e trapi di Rogers Beach, un proyekto ku a wòrdu aprobá den e presupuesto 2022 di e Tourism Enhancement Fund. Kaminda ta pone enfoke ariba fortalesé e úniko pilar ekonómiko ku ta turismo. Den kuadro di e proyekto di renobashon den e área di Rogers Beach, pa vários simannan diferente artistanan lokal a kolaborá pa traha duro i krea piesa úniko ku yen di kolor i tekstura usando mozaïek. Minister Dangui Oduber i Ronella Cruz di ata ta elaborá ariba e importansia di e proyekto aki. E proyekto aki e por ta un proyekto chikito pero ku un signifikashon hopi grandi pa e área aki pasobra e ta bai bira un atrakshon turístiko hopi grandi kaminda miles di turista lo bin bishitá e área aki spesialmente pa wak e arte i tambe saka potrèt. Gabinete Wever-Croes semper a kere den hasi e invershonnan nesesario pa fungi komo trendsetter. Kinan na Cerro Colorado nos a demostrá esaki kon gobièrnu a bin ta invirtiendo e último tempunan aki i sektor privá a sigui esaki ku e proyekto di Secrets ku ta den plena konstrukshon. Tambe tin un bunita proyekto di boutique hotel tambe ta den konstrukshon. Tin diferente condominium tambe ta bezig ta den e proseso di keda kla. Ke men esaki a wòrdu demostrá ku gobièrnu a fungi komo e katalisator pa stimulá invershon pariba di brùg. Diferente kolega ministernan, Minister Wever mes ta stimulando invershonnan den San Nicolas konhuntamente ku diferente ministernan di gobièrnu di Gabinete Wever-Croes dos. Ke men nos ta kontento ku nos ta ehekutando nos maneho, ehekutando nos vishon i poko poko nos ta realisando tambe E master plan di Cerro Colorado cu ta ta consisti di embeyecimento di tanto Baby Beach y Rogers Beach. Pa Oficina di Turismo, esaki ta parti di inverti den Producto Aruba. Y e Producto Aruba, e base riba cual nos ta inverti, ta basa riba diferente Estudio i dokumentashon ku hopi a partisipá den dje. Pues esakinan ta bin a base di loke mi ta tende Minister di Turismo ta ripití hopi biaha i esei ta netamente lokual ta den dokumentashon asina ki si kiko ta skibí nan tin embeyesé nos produkto klaro pa nos komunidat i nos turistanan pero tambe nos ta papia hopi di Krea produkto i atrakshonnan nobo ku ta move na un manera viral hopi rápido riba retnan soshal. E minister ta papia di Instagrammable spot. Instagram ta un di e plataformanan, nos sa ku tin hopi otro, pero esaki ta duna realse na lokual semper ta ta parti di e poder di promoshon di Aruba. No ta solamente nos trabou, no ta solamente boso trabou, pero ta trabou di tur esunnan ku ta bishitá tambe. Pues hopi biaha den pasado nos ta papia di word of mouth di nos bishitantenan. Nan ta bai y nan ta papia di Aruba. Awor aki nos tin atraccion cu nan ta bai y no solamente papia di dje, pero awor aki nan ta compartie y nan ta mand'e viral riba rednan social. Y esey ta e evolucion di e manera di comunica y mas di e cosnan aki y atraccionnan nobo nos duna nan, mas nos ta logra cu esey lo traha miho pa Aruba su promocion tambe. Awe mainta a kuminsá e siman di defensa di abogadonan di e 12 sospechosonan den e kaso di avestruz. Den sala di korte por a mira diferente abogadonan presente pa skucha. Abogado Kok i tambe abogado Ellis a hiba defensa pa Benny Sievinger i Suze Beek. Abogado Ellis ta elaborá mas ariba e kaso. Prome parti di mainta, awe mainta ta e defensa di señor Zievinger mes cu a wordo hiba door mi colega señor David Kok. Y despues di merdia tabata e parti di e amigo di señor Zievinger, señor Suzebeek, cu den cual caso mi mes persona a hiba defensa di esey. Bon wak, den tur dos caso hopi esencial ta ta despues cu bo atende e requistor di Ministerio Publico, hopi hende a nan ta bin conta un storia pero nan ta cont'e completo. Den tur dos caso e bedoeling primordial ta ta pa bo trece bek na e feitenan mané ku nan ta di bèrdat i asina pa bo pone den e perspektiva korekto i asina ei pa pa den e kuadro ei e ora ei tuma un desishon bai robes òf no ku den kual den nos opinion e momento ei nada no a bai robes si bo pone den e perspektiva korekto. E segunda buelta lo ta djaranson i mi ta kere pa nos terminá e ora ei dja bièrnè mainta. Sentencia no ta bay bin pa awo ainda. A wordo palabrá cu na januari nos ta bin bek. Mañan souiso ta e otro e otro abogadonan di e parti e otro sospechosonan. Pero den januari ta bin bek pa e pa hues oficialmente cera e e tratamento di e caso. Anto na e momento ey e tres simannan lo cuminsa core pa un sentencia final. San Nicolas ta yena cu ambiente den fin di siman na unda a tene un evento cu por cierto por a wordo bon asisti pa e comunidad di Aruba. Patrick Averon tin e detayenan. Den fin di siman a tuma lugar un evento na San Nicolas titula Feria di Pasco, na unda Aruba completo por a bishita y presencia e sendemento di e mata di Pasco mas grandi na Aruba. Esaki a sosode den un ambiente hopi familiar y alegre cu musica, cuminda y coy bebe. Presente na e evento aki tata Minister Endy Croes y tambe algun otro minister y parlamentarionan cu a comparti algun palabra tocante anochi exitoso aki. Nos ta na San Nicolas awe nochi unda cu a sende e kerstboom gigante, e luz grandinan riba e kerstboom aki wordo sendi awe. Berdaderamente San Nicolas Business Association ta esun cu ta trek e evento aki. Nan a presenta tambe nan directiva nobo, nan presidente nobo y den un ambiente festivo pa fin di aña trece nos hendenan hunto, trece comerciantenan hunto. Nos tin muziek di Oreo den background live akinan awe. Pues mi ta kere all by all un bunita iniciativa, un bunita nochi y ta asina nos ta costuma di celebra nos final di aña. Laga nos refleha, ta bon momento pa nos refleha hunto. Ta tin añanan duro tras di lomba. E reflexion mester ta total riba nos mes, pero riba comunidad en conhunto. Y ojalá nos bisa e aña nobo cu ta bay drenta, e Pascua tambe cu ta acercando, lo trece mas union, lo trece mas amor, lo trece mas bienestar entre nos, entre comunidad chikito aki cu ta Aruba, di San Nicolas te na Playa. Parlamentario Alvin Molina ta menciona cu e tipo di evento aki ta locual San Nicolas ta all about. This is what Aruba is about, you know, this is what San Nicolas is about. Hendenan ta bin hunto, socialisa, gosa di muziek, come, just having family time, quality time cu bo hendenan di pariba. Anto, bo sa di hopi tempo caba nos ta anhela esaki, anto despues di Covid nos no por tuma for granted tampoco con importante esaki ta pa nos. Anto, bra, ya, mi ta kere esaki ta momentonan cu ta pone nos realisa con bendiciona cu nos ta aki na Aruba, anto con, ya, con dushi nos por biba aki na Aruba si nos mes pone esfuerso. Di mes tin hopi mas cu mester bin y por bini, pero manera nos ta bayendo akinan, nos ta bayendo den bon caminda y awe nos tin cu gradici San Nicolas Business Association cu a organisa esaki, e sendimento di e Christmas tree, anto ya tur e cuminda, e ambiente, cu e bebenan, ey tremendo, masha dushi mes. Presidente nobo di San Nicolas Business Association, Errol de Freitas, ta sumamente contento cu e resultado di evento aki. Wak, e tabata, bo sa, e tabata algo ku nos tabata tin pensá pa basta tempu ante pandemia stroba nos, eso esei ta stroba bo, esei ta stroba bo. Anto despues di elekshon nos di no, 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 nos ta sigui ke kos ki. Anto bo sa e idea di di nos distrikto kinanan, nos ta e pueblo ku ku e sanger kayente, nos ta e pueblo di e kultura, di e músika, bo sa, di e kuminda, esaki esaki ta e distrikto. Anto awenochi bo ta weitando be na kada but ku nos tin awenochi bo ta ripará e flavor ku tin tur sort di bolo tur sorto di di kos dushi koko orange kiko mas popcorn de las un kos kalko ah kiko mas bo lo ke un anochi asina dushi ku desmemei di tur San Nicolas ku ta hinka aki na awe. Minister Geoffrey Wever tambe ta ta presente na e Feria di Pascu y ta menciona cu e evento aki cada aña ta birando mas grandi y exitoso. Aña pasá nos tabata kinan kaba pará, a pasa un aña kaba i bo ta wak ku kada biaha e evento ta bira mas ta haya mas contenido y mas ambiente. Dus mi kier a felicita San Nicolas Business Association cu e organisacion. Mi kier a desea cada un di boso un feliz anochi pa boso enjoy e momento aki y mi ta wak cu kinanan tin e potencial cu nos ta mira tambe pa e area di San Nicolas. Algun siman pasa nos tawata kinan canando den e cayanan di San Nicolas pa nos identifica e area cu nos kier cuminsa drecha pa trece desaroyo pa pariba di brug, trece contenido pa pariba di brug y ora nos wak e evento di awenochi e ta pas completamente den e vision ey. Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes ta yama danki na tur esnan cu a yuda haci e evento aki un posibilidad, incluyendo e comunidad di Aruba cu a presenta y disfruta di anochi aki. Nos ekonomia ta rekuperando i nos ta sera aña ku un rekuperashon di 97% kompará ku promé ku e pandemia. Nos finansas poko poko ta wòrdu poní na òrdu i asina bo ta mira ku e aña ta sera hopi mihó ku el a kuminsá i ta trese ta duna nos hopi mas speransa i fe ku 2023 ta bai ta un mihó aña. I p'esei ta akinan awenochi ami i mi koleganan Geoffrey Wever, Endy Croes i moeta parlamentario Alvin Molina tambe kinan presente. E ta un honor pa nos ta aki i pa nos mira kon e pueblo ta reakshoná riba e invitashon aki. E ta yena mi ku mas speransa, mas positivismo ku nos aña 2023 ta bai ta un mihó aña. I mi ke gradisí, gradisí kada un di e ciudadanonan di nos pais cu ta haciendo esaki posibel. Gradici San Nicolas Business Association pa ta un organisacion serio y determina den trece desaroyo pariba di brug y akinan na San Nicolas. Y gradici cada un di e comerciantenan di pariba di brug cu ta kere den pariba di brug y cu ta sigui inverti den pariba di brug. Y awe mi a mira tambe personanan cu no ta comerciante, pero ku ta karga un kurason pa yuda otro. I eseinan ta hendenan ku nos tin mester pa kaba di lijm tur kos hunto i trese progreso i bienestar den e pueblo di San Nicolas. Ami ta Patrick Veron pa Telenoticia. I ora nos bolbe, mayornan preokupá ku lèsnan di e komunidat di LGBTQ na skolnan a aserká parlamentarionan. Ademas, miembronan di e organisashon opa a haña un splikashon amplio di e kambionan di belasting pa otro aña. Nos ta e bèk ku muchu mas informe. Awenochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar Ku Setar, ku Setar. E temporada di mas gusta ta acercando y un biaha mas Telearuba tin un otro campaña pa nos televidentenan. E prijs magico ta e campaña perfecto pa tur esnan cu ta gusta shop. P'e campaña aki, tur siman Telearuba lo post un imagen di un producto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. Ian is preparing for the shot. And it's a goal. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Televidente danki pa keda ku nos i asina nos ta pasa di bia pa nos siguiente informe. Algun dia atras varios mayornan preocupa pa ku e lesnan ku ta wordo duna den klasnan aki na Aruba encuanto e comunidad di LGBTQ i a trece nan preocupacionnan dilanti den un conferencia di prensa pa vocifera nan opinion. Parlamentario Hendrik Tevreden a duna di conoce awe den e rueda di prensa semanal di partido mep ku e fraccion di partido gel ta para na banda di e mayornan i asina ta splica e motibo. Nos ta pará na banda di e mayornan aki. Mi ta kere bou ningun sirkunstansia ta asina ku e mayornan ku ta preokupá ki tipo di enseñansa nan yunan ta haya na skol tin di nota achteraf despues ku esaki tuma lugá for di nan yunan tin ku skucha ku e lès aki wòrdu duná. Mayornan manera ku a splika kaba ta manda nan yunan pa haya enseñansa, enseñansa riba rekenen, taal, etc. Nos ta kere ku e derecho pa splika kada yu na e momento ku nan ke splik'é over di lokual ta biba den komunidat, e LGBTQ fenomeno, ta na e responsabilidat di kada mayor. I na e pensamentu ei nos tambe ta di akuerdo ku e mayornan i pa e pregunta ku nan a hasi ku nan lo pasa parlamento i puntra opinion di kende ta pará ku nan, awe nos ke kontestá na nan ku nos ta pará huntu ku bosnan i nos tambe ta di pensamentu ku ta responsabilidat di mayor pa disidí ki ora e ta duna edukashon einan na su yu. Awor, nos sa ku Hof a duna un veredikto unda ku a pone na gobièrnu kiko lo bai tuma lugar awor aki. E veredikto di Hof ta bisa ku tin di habri i pasa e lei pa matrimonio di mesun sekso wòrdu legalisá na pais Aruba. Ami den mi opinion, personalmente ta kier kere ku esaki ta un desishon eróneo. Dikon? Pasobra mi no ta di akuerdo ku Hof ta disidí pa henter un pais. E pais akinan ta basá riba normanan, gran parti, gran mayoria, kristian. Esei no ta nifiká ku nos ta un pais ku ta liber di piká. Esei no ta nifiká tampoko ku nos ta un pais ku ta kondená otro lifestylenan, pero esei ta nifiká sí ku nos ta un pais outónomo i nos por disidí pa nos mes ki direkshon nos ta tuma pa kambia nos tradishonnan i kambia nos kultura den nos mes pais. P'esei mi ta kere ku ta obligashon di gobièrnu en partikular pa atendé ku e kaso aki den Kasatsi. Mi ta kere ku e ta kaminda pa kana i mi ta kere e ta duna un espasio tambe pa pueblo por vosiferá su kontento o malkontento ku e ponensia aki di Hof. Ademas, parlamentario Marco Berlis a indica cu despues di e conferencia di prensa di e mayornan, nan a bay haci buskeda pa sa cua ta e scolnan cu ta duna e lesnan aki. Ademas, e parlamentario ta elabora ariba su punto di bista referente esaki. Nos a bin deskubrí e ora ei ku ta na dos skol esaki a wòrdu hasí i ku e personanan ku a permití esaki ta personanan homoseksual. Awor, di mi parti mi no tin absolutamente nada kontra ningun persona homoseksual di e LGBTQ. Mi ta kere ku kada persona adulto por skohe òf un hóben ku ta grandi kaba por skohe su preferensia seksual pasobra ya nan a desaroyá kaba, nan por pensa, nan a madurá kaba, nan por pensa kiko ku nan kier hasi ku nan bida. Esei ta tur nan derecho. Pero ora ku ta bin ku lèsnan ku ta toka nos muchanan, muchanan na skol ku apenas ta creciendo, desaroyando, cu ainda ta den e e mundo eynano, cu nan ta hunga, cu nan no por pensa ainda riba e nivel ey. Anto kier bin cu lesnan cu ta condiciona nan mente, esaki ta algo cu sigur sigur tur mayornan no ta bay acepta y ami tampoco como representante di pueblo no ta bay acepta. Pasobra nos ta bin cu ideologia den scolnan cu no tin nada di ber cu locual ta un educacion sano pa nos muchanan. I mi ta lamentá ku e kosnan ki a sosodé i inklusive nos por a komprondé ku e curriculum ku ta wòrdu usá na e skol aki a wòrdu kumprá eksklusivamente pa e skolnan aki sabiendo ku e material aki ta den dje. Ke men nos por bisa ku e ta un akto intenshonal. pero ku no a informá niun persona, no a informá ningun mayor i kier a laga kisas mustra ku esaki ta ta algu di kasualidat. E no ta algu kasual. Si ta for di kinan, mi ta bisa, nos tin ku protegé nos muchanan, laga mucha ta mucha, laga nos yunan ta protegí, nos mester sabi na tur momento ku mayornan mester sa kiko ta e kontenido di e lèsnan na skol i sigur sigur e ta algu ku nos no por permití zomaar asina ei. Grupo di amigunan preokupá a reuní na Linear Park pa asina mustra nan preokupashonnan pa loke ta búskeda ku ta kontinuá di José Sanchez. Amigo William Perdomo a komentá ku José Sanchez ya tin dos siman pèrdí, komo tambe ta un pashènt di Alzheimer i no tin ningun famia na Aruba. Nan ta pidi komunidat komo tambe gobièrnu pa yuda nan haya José Sanchez. Nos ta un grupo di amigo cu ta buscando José. José no tin famia na Aruba y e situacion ta asina cu nos a forma un grupo di amigo pa pa yuda cu e buskeda. José tin Alzheimer pa un bon tempo caba. E grupo di amigo aki tabata hiba cuminda mainta, merdia y atardi. Nan tin nan a pone un box unda cu e por a habri haya su cuminda y a bin realisa cu for di dia 26 di november e ora nan a pone bin wak pa pone e next cuminda, e cuminda bieu tabatey nan dje nan a a trece preocupacion cu e no ta aparece. For di e dia ey no a haya Jose. Nos a forma e grupo aki di amigonan cu a busca, nos a usa diferente medionan. Polis a yuda pa busca, pero awor aki nos a yega na un punto cu ta practicamente dos siman y nos mester un poco mas ayudo di e comunidad di Aruba y si ta posibel di gobierno y institucion policial tambe. Nos ta invita e pueblo di Aruba pa Please y cualke institucion gubernamental, no gubernamental, esun cu por duna un man. Nos ta comprende cu nos ta den un isla y por ta nos ta limita cu algun cos, pero ya, si cada ken ta aporta algo, bo sa, nos tin amigo cu a pone un drone na na disposicion y asina, por ta nos por ta exitoso den e busqueda di Jose. Resientemente de miembronan di OPA a Aruba a haya oportunidad di haya sa mas informacion for di directora di Departamento di Impuesto tocante algun cambionan cu lo bini na vigor den futuro relaciona cu impuesto y pensioen. Presidente di OPA, Ivo Valdez, ta elabora mas ariba interes di e miembronan. Tin un interes grandi bou di nos miembronan pasobra den e apertura di ceremonia di Minister Arends caminda nan a introduci e Departement Oudere Zaken, Minister di Finanzas a hiba palabra anto el a bisa cu otro aña nan ta bin cu un plan husto y simpel pa belasting, des pa e grandinan. Anto riba dje nos tin hopi pregunta pasobra kico bo ke men cu husto y simpel? Pasobra belasting ta keda un topico interesante bou di nos miembresia pasobra nos miembronan ta cobra dos pension, di pension di trabou y pension di SVB, anto kico gobierno ta haci? E dos pension ey ta bira hunto, ta bay riba un schaal mas halto, anto tur aña nan ta haya un extra aanslag y Si bo ta kobra mi e aanslag ei e mesun aña, no ta problema. Pero bo ta kobra mi tres, kuatro aña despues, nèt un aña promé ku, un aña òf un par di luna promé ku e e kaduká. Anto esei ta duna hopi problema bou di nos miembronan. Pa mi bisa bo bèrdat, ami mes a haña un kobransa resien di di diesshete, diesocho, diesnuebe ku ta suma na 7000 i algu. Anto Nos ta, bo mes sa, entrada fiho nos tin. Tur kos ta subi, awa ta subi, koriente ta subi, gas ta subi, komestibel ta subi, gas, anto nos ta un entrada fiho nos tin. Awor, mi ta bisa, riba dje, AZV tin nos matá. AZV tin prima mas halto ku nos ta pagando. Awor, si bo wak bon, ta bin un oumento di BBO, kaminda ku e AZV ta bira 3%, e BAZV 3% tambe. Awor, nos ta paga esei tambe riba dje. Riba dje nos tin ku paga pa tur e remedinan ku AZV no ta kubri mas. Dus si bo mes por wak un akumulashon di oumento ku nos ta haya riba nos entrada. Anto tin biaha bo ta puntra, ami ta puntra mi mes, Si esaki ta locual nos tin cu paga pa desaroyo di un economia, esey ta e balor ki prijs e hende como como persona tin e ora den wowo di e gobernantenan. Pasobra nos no por keda ta paga, paga, paga. Hera bo ta un dia prome cu bo bay den caha ainda bo ta pagando. Anto esey ta cosnan cu nos gobernantenan mester tene cuenta cune, cu nan tambe ta bira bieu, nan mama, nan tata tambe ta bira bieu. Pero net nan tene hopi mas facil cu nos. CBS den e ultimo censo a saca afo cu 75 por ciento di pensionadonan nan entrada no ta yega pa cubri tur gasto. Awor con e hendenan ta haci? E directora di Departamento di Impuesto Sra. Luen Gomez Pieters ta elabora ariba e topico cu su persona a trece dilanti den e charla cu tabatin na cas di opa. Pa esnan cu ta ricibi un pensioen di biehes solamente no ta paga impuesto, so nan ta cay bou di e suma liber di impuesto. Pero esnan cu tin dos, tres pensioen of esnan cu tin un trabou naast e feit cu nan tin un pensioen caba lo ta paga impuesto. Y tambe teniendo na cuenta cu nos a traha hopi ariba e retrasonan cu nos tabata tin durante añanan. E preocupacion di e pensionadonan ta cu nan ta hañando cobransanan aki tras di otro y cu si apenas nan caba di cera un areglo di pago pa esun, ya nan a haña binti binti tambe derbij of binti binti un tambe derbij. Dus pa nan esey ta un preocupacion caminda cu nan ta bisa e forsa di e forsa financiero cu nan tin pa cumpli cu impuesto ta hopi menos pasobra ta pensioen so nan ta ricibi, siendo cu di otro banda tin un peso di impuesto mucho mas halto ariba nan pa nan por cumpli. Loke si nos ta menciona of no ta importante pa menciona cu e pensionadonan ta un grupo di contribuyente cu semper y cuando a cumpli si cu impuesto. Si nos wak impuestonan manera impuesto di vehiculo di motor, nos wak nos inkomstenbelasting mes, e pensionadonan ta e promenan cu ta bin paga y bin cumpli cu nan impuesto. Dus e preocupacion cu nan tin ta un preocupacion real y mas bien un preocupacion con nos ta con nos por maneha nos finanzas di tal manera cu nos por cumpli cu tur cos, no? Cumpli cu nan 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 gastonan bo por bisa di tur dia, caminda cu tambe nos ta wak cu prijsnan pa productonan esencial of productonan basico a subi door di inflacion mundialmente. Y tambe awor cu e extra peso di impuesto nan ta debidamente nan ta nan ta nan ta trek aan de bel nos ta bisa na hulandes cu nan ta bisa con nos lo por sigui dilanti cu e entrada cu nos ta ricibi di pensioen. Den e trayecto di reforma fiscal ta tin diferente cambionan, incluso cambionan cu por beneficia nos pensionadonan. Un di e cambionan awor cu ta bayendo of ta na parlamento ta e subida di e suma liber di impuesto caminda cu tur hende, incluso e pensionadonan tambe ta haña un beneficio di dje. Un parti tambe ku a logra bai den e plan ta e separashon di e kobransa di penshun di SVB. Kaminda ku e meneer i e señora si nan tur dos ta risibí un penshun, tur dos ta wòrdu pa bisa kobrá separá sin ku e kobransa òf sin e penshun di e señora por ehèmpel ta wòrdu poní huntu ku e entrada di e meneer. Esei kaba ta duna un alivio i aki rato mi tin un ehèmpel den un kálkulo pa mustra kiko lo ta e benefisio di un kambio asina akinan. Loke si ta pisa y tambe pa ta bon pa menciona prome cu mi yega eynan ta cu e reparatietoeslag pa e pensionadonan tambe lo subi cu 45 florin pa luna ta den e plan di impuesto y tambe nos a comprende cu gobierno tin intencion pa subi e pensioen tambe entrante un di januari 2023. Loke si a keda pendiente ta e peso di azv pasobra un pensionado ta paga volle pond di azv Anto esei sí nos tin ku yega na akuerdonan konhuntamente ku gobièrnu i tambe ku azv si nos hasi un kambio den esei, paso ménos prima sosial ke men ménos entrada tambe pa azv. E televidentenan Loto di Aruba kier a informa cu mayan dje mars, djes tres di december, bo tin e chans di gana 380 mil florin cu Mini Mega y cu solamente dos florin mas bo tin e chans di gana mei miyon Ku Mega Plus. Kumpra bo teket trempan pa asina bo tambe ta den wega. Wak pa e liña ta na awa. Gana ku Loto, e loteria di Aruba. E televidente aki un rato, publico grandi a atende e lectura di Dòkter Umer Johnson ariba e topico di Pan African Heritage, solidaridad y mucho mas. Ademas, misa International Confederation Theotherapy cu un bunita celebracion di Aña di Jesucristo. Mas aki un rato cu tur e informenan aki. Gatverdelot, awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó, Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, Ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un yegana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi. Tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara, lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel, plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Televidente danki pa keda ku nos. Durante fin di siman a tuma luga un evento organisá pa Fundashon Beulah na San Nicolas. Miriel Santiago di e Stichting Beulah a komentá ku tabata un evento ku por a rekoudá fondo no solamente pa e parti edukativo pero komo tambe e parti legal. Ademas, invitado speshal di e evento esta psikoloog Dòkter Umar Johnson for di Philadelphia a bin kompartí ku nos komunidat informashon tokante Pan African Heritage, solidaridat i muchu mas. I asina e ta laborá mas. Tabata tremendo e evento ku Fundashon Beulah a organisá pa Dòkter Umar Johnson pero tambe pa nos fundashon mes pa nos por rekoudá e fondonan nesesario pa nos por brinda e ayudo legal tambe banda di e ayudo edukativo ku nos ta duna kaba pa e por duna informashon tokante di Pan-Afrikanismo kual ta e unifikashon di tur esnan ku ta desendiente di afrikano pa nan por uni i asina nos por bai dilanti komo un grupo, komo un rasa. Philosophy is Pan-Africanism and the focus of my remark was aimed at the need for global solidarity and unity amongst all African people, whether they be here in Aruba or whether they be in Curacao, Holland, whether they be in Jamaica, Bahamas, the United States, Canada, Europe. I'm going to focus on education. My background is clinical psychology, school psychology, and education. So I'm going to focus on things that parents here in Aruba and throughout the Caribbean need to be aware of as it relates to our children. Everything from the disruptive behavior disorders to the learning disabilities to the behavior problems to the psychiatric medication. Den fin di siman Rio Palace Antillas a organisá un Christmas Dinner pa tur e muchanan di Fundashon Sea Bunita Sea Bo Mes ku Santa Claus, hopi regalo komo tambe e maskota di di Rio Turtuga Kalu a hasi su akto di presensia pa asina tur e muchanan pasa un rato ameno huntu ku nan mayornan. Aldrich Werleman ku e detayenan. E regalo di Pasku di mas bunita i spesial pa Rio Palace Antillas ta e donashon ku e kompania ta hasi tur aña pa Fundashon Sea Bunita Sea Bo Mes, den forma di un Christmas Dinner. E ta algo ku nos a hasi kaba pa mas di kuatro aña, algo ku nos a hasi ku hopi kurason, ku hopi ilushon pa e muchanan i e hóbennan di Sea Bunita Sea Bo Mes. Nos tin un bufèt chikitu pa nan i esaki ta hasi nan ku nan ta nos ta duna nan un un dia mas espeshal pa nan por gosa di un tiki di loke kual Riu Palace pa Aruba por duna nan manera un donashon. Dus nos por ofresé nan un tiki di gosamentu pa nan por haña un tiki di regalo, di enjoy di un tiki di e servisio ku nos por ofresé nan, bebidanan, di e regalo, Santa Claus, tur e kosnan ei. Apart di dushi kuminda, hopi regalo i sigur tur mucha a gosa hopi. Nos tin Santa Claus coming up right now. No ta bai! Santa Claus ta lat! Regalo sigur i ku Santa Claus mihor ainda. E lan sabi duna nan un par di detaye ku nos a hasi tambe nos mes, anto pa e muchanan chikito tambe nos tin un par di regalo, mane auto, Barbie, pa asina pa nan por gosa i hunga di dje tambe. Mi ta bin bisa e nombernan i ora mi menciona e nomber si nan por pasa bin na Santa Claus pa asina nos cuminsa entrega regalo, bo? Rio Palace ta mas ku satisfecho di por organisá un evento asina, i spesialmente pa Fundashon Sea Bunita, Sea bo mes. Servisio ta algo di tur dia ku nos ta ofresé i si ta algo ku mi por hasié tur aña, e lo ta di hopi kariño i hopi amor, ku gusto tambe. Aldrich Werleman, Telenoticia. Recientemente na Paseo Horensia tabatin un evento na unda e misa International Confederation Theotherapy a celebra Aña di Jesucristo, un evento cu a wordo organisa na nivel mundial hunto cu otro misanan di e organisacion. Pastora Sandra Sanchez ta elabora mas ariba e evento aki cu a tuma lugar na Paseo Herencia. Esta noche tenemos el evento del cumpleaños del Señor Jesucristo. Es un evento que realizamos a nivel mundial desde hace 59 años. Se realiza en todos los países del mundo, en los cinco continentes. El propósito del evento es que el Señor Jesucristo nazca en el corazón de cada familia, ya que la Navidad, el motivo de la Navidad precisamente es el nacimiento del Señor Jesucristo, ¿sí? Y que Él también nazca en el corazón de las familias. Navidad significa natividad y natividad significa nacimiento. Que el, que el autor de la Navidad nazca en el corazón de las familias, nazca en cada hogar, nazca en cada persona, para que alumbre la vida de las personas, alumbre sus corazones y este evento es propio para que el autor de la Navidad sea el centro de cada familia. ¿sí? Eh, ¿Qué contiene nuestro evento? Nuestro evento tiene el nacimiento de Jesús, recordando la época de José, de María, el niño Jesús, recordando también eh, en esa época de la Navidad, cómo alumbró el pesebre que estaba oscuro, vacío y frío, y cómo el Señor Jesucristo viene también a nuestro corazón a alumbrar el corazón que esté vacío, oscuro y frío, ¿sí? y que también sea el tiempo de reconciliación de las familias, el tiempo de restauración de las familias, el tiempo de unidad, de perdón de las familias. Ese es el propósito del evento. Lo realizamos simultáneamente. Hoy lo realizamos aquí en Aruba, en este país, y así como lo realizamos en este país, se está realizando en los diferentes países del mundo. alternamente, para que todas las familias disfruten del verdadero sentido de la Navidad, que reciban a Cristo en sus corazones y lo reciban también en sus hogares e inicien la Navidad con el autor de la Navidad dentro de ellos y pueda ser en luz en la vida de cada familia. Y vivimos en un tiempo que precisamente a raíz de la pandemia cambió totalmente la, digámoslo así, la forma de pensar del ser humano, cambió también la forma de actuar y también se surgieron muchos temores, ¿no? Temor a un futuro cercano, incertidumbre frente a toda la situación del mundo, ¿sí? Entonces, a causa de eso se ha generado ansiedad, se ha generado depresión, se ha generado en la vida de la persona inseguridades que han sido sumadas a causa de la pandemia. Entonces, la importancia de encontrarnos con el autor de la Navidad, que el príncipe de paz, que pueda traer esa paz a nuestros corazones y al corazón de las familias y poder también dar esa certidumbre que el mundo, las circunstancias y el entorno no pueden dar. E televidente mas aki un rato den un segmento internacional a confirma caso nobo di colera na Republica Dominicana y tambe den deporte tremendo iniciativa di Kiwanis Club of San Nicolas cu e deporte di footgolf. Nos ta conta bo mas di esaki aki un djis. Kiko bo ta gusta mas di Pasku? Come hamnan di Pasku. Come hamnan di Pasku. Kiko William ta gusta mas di Pasku? Nos por topa otro y cu nos por come hunto. Come hopi cos dushi tambe. Si. Sadie, bo por conta mi un tiki di e Pascu mas dushi cu bo a yega di celebra? Dos aña pasa. Si. Tur di nos tabata hunto for famia. Mami, opa, oma, ami. Tanchi Ompi. Aruba tambe. Aruba ta den e ambiente familiar, union den famia, esei ta hopi great. Kon papa ta selebrá Pasko na kas? Ami ta selebr'é ku mi yiunan tur huntu ta bin nos kome, despues habi regalo. Bo ta kumpra un bon regalo pa opa, no? Sí. Kiko ta? No sa. Bo no sa ainda? No. Opa tin un regalo pa mi? Sí, ora bo bin Pasku na kas bo ta haye bou di kersboom. Kiko ta mensahe pa nos muchanan durante dia di fiesta? E mensahe pa nos muchanan ta pa nan haya hopi regalo y nan celebra Niño Jesus su nacimento y nan por celebra cu nan full nan familia. Kico ke men Pasco? Ya, Cristo a nace, anto nos kier pas riba mundo, pas cu tur hende, pas cu bo famia, rumannan, anto cu ya posibel cu e mundo tambe ta tin un pas, un pas e ora pa tur hende ta feliz. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y durante e conferencia di prensa, Stichting Kids Creation Center hunto cu Ibiza y World Coaches a anuncia un evento nobo pa e muchanan, esta Mini Mundial. Vanessa Cruz di Stichting Kids Creation Center a comenta cu e Mini Mundial lo tuma lugar dje sinku di januari binti bintitres. Ademas, el a agregá ku e muchanan di kuater te ku diesdos aña por partisipá. Asina e ta elaborá mas. Mini Mundial awor aki den e temporada aki na unda ku nos ta selebrá di Mundial nos tin un proyekto pa nos muchanan di Aruba. Un proyekto sigur ku ta primintí di bai bira un proyekto úniko un bes mas pa nos muchanan por disfrutá, disfrutá di nan tempu liber, prinsipalmente stimulá nos muchanan pa hasi deporte. Awe nos ta presenta e proyecto aki oficialmente, informando pueblo di Aruba cu riba nos Facebook page di Scol Amplio Nos Cosecha por haña e link pa registra bo yu cu ta entre kuater pa 12 aña. Inscribi bo yu paso ta bay tin un mini mundial, pues prepara paso e fecha ta bay ta 15 di januari 2023, asina nos muchanan tambe por partisipá na Mini Mundial. E ta bai ta un proyekto ku ta bai tin su momentonan di enkuentro huntu ku mayornan pa asina nos por prepará pa e gran dia di e torneo sosial infantil aki. E ta bai ta, Ibisa ta bai ta enkargá primordialmente ku e parti organisatorio, dus Wanneer juffrouw a bisa, e ta bai inscribí via link, pero tambe boso por inscribí riba schoolsportibisa at gmail dot com. Juffrouw ta bai pone tambe hunto cu juffrouw su link ora cu nan e bai sakele. E categorianan ta lo siguiente, cuatro pa seis aña, shete pa nuebe aña y dies pa 12 aña. Dus bo ta inscribí, anto eynana na e veld e momento ey, e ora nos ta repartí e gruponan. Dus e ta bai ta algo manera juffrouw a splica, super super netjes mes, dus bin. Si bo no sa hunga futbòl, no ta nada, esei ta e idea, ku bo no sa hunga futbòl, ku bo ta bai hunga i ku bo gusta i ora bo a lo afiliá di biaha na un klup. Dus e ta bai ta algu hopi sosial. Dus nos ta bai invitá tur e mayornan, e maestronan di skol, tur esnan ku ta involukrá i no involukrá direktamente tambe ku futbòl pa nan asistí serka nos. Den fin di siman a tuma lugar e Island Strength Challenge, un evento organisa pa Paradise Strength Aruba. Un total di 16 atleta a participa na e evento aki, den cual 5 ta hende muhe. Jonathan Wever di Paradise Strength Aruba ta splica mas ariba e gran evento aki. Awe nos ta kinanan na BFN Gym y Paradise Strength Aruba. Nos tin e Island Strength Challenge. Esaki ta un evento di strongman cu m'a organisa conhuntamente cu tur e atletanan cu ta train kinan y atletanan tambe cu ta train den otro gymnan rond di nos isla cu a bin participa awe. Mirando e popularidad di e deporte, si bo ta mira bek algun luna atras cu ta tin Aruba Strongest Man organisa door di Mariniers Kazerne te Savaneta, Bo ta mira ku tòg tin hopi ánimo pa deporte i ora anos di Paradise Strength ta perkurá pa nos kumpra algun equipment pa por hasi esaki i train den nos mes kinanan. I mirando ku nos ta yegando fin di aña i e muchanan a hasi hopi trabou bon di train, nos a disidí di hasi un evento chikito kinan na nos gym mes unda nos ta train. Nos ta konta ku dieseis atleta total, unda nos tin sinku damas a partisipá den nan propio kategoria. Nos tin shete kabayero a kompetí di bou di shen kilo. I nos tin kuater ku a kompetí riba shen kilo. Esaki a hasi ku e ta un deporte unda ku tur hende por partisipá. No ta importá ki género bo ta òf kuantu bo ta pisa. Semper boso por djis oefen e eventonan ku lo tuma lugá durante e kompetensia i bo por du mee. E nivel di e kompetensia ta uno di, ban pone asina, beginner, pasobra e idea tabata ta pa no hasié demasiado pisá pa despues hende no haña gana di du mee, sino hasiel open unda ku tur hende lo haña e gana i e durf di por pa partisipá. Nos tin vários persona ku awe ta nan promé biaha pa partisipá den e evento aki, un evento di strongman, i nos a kaba di hasi e promé dos eventonan awe i nos ta bai hasi e último dosnan paden. I te awor mi por bisa sigur un éksito rotundo. Bon partisipashon di nos atletanan, bon públiko tambe ku ta hasi esaki semper leuk. Aña aki sigur pa nos di Paradise Strength huntu ku Body Fitness Gym ta un aña tremendo, vários evento ku nos mes a organisá. Eventonan unda nos a partisipá i hopi seminario tambe ku mi ta haña hopi importante ku nos organisá. 2023 ta bai ta un aña mas mihó ainda, mihó ainda, komo mi ta pensá di organisá un evento grandi di un kampionato di powerlifting ku na Aruba despues di hopi aña lo bai wòrdu organisá bèk. Nos a hasi eventonan ku tin elementonan di powerlifting, mane nos a hasi un kompetensia grandi di deadlift so, pero awor aki si nos ta bai hasi e kompleto ku ta hasi ku tur tres modalidat lo bai wòrdu. Usa den e evento aki ku ta squat, bench i deadlift. Nos tin mira den un otro partisipashon internashonal den e NAPF Regional Championships unda den 2019, 2021 i 2022 atletanan lokal a koe medaya den un evento unda bo ta kompetí kontra ful Sentro i Norte Amerika. I obviamente nos tin mas seminario planeá, mas evento planeá den full un rango di tur lokual ta e deportenan di forsa. Nos ta papiando weightlifting, nos ta papiando powerlifting, nos ta papiando strongman i asta atletanan di nos ta kompetí kinanan huntu ku nos crossfit gym di kiden ku ta BFN Crossfit di eventonan di crossfit. Dus aña binti 23 ta bai ta mihó ainda ku binti 22. Recientemente miembronan di Kiwanis Club of San Nicolas a organisa dia dies di december e Footgolf na Aruba Golf Club San Nicolas. Aki e participantenan lo hunga golf pero na estilo di futbol. Presidente Esther Emerencia Gomez y Debra van de Berg di Kiwanis Club ta elabora mas ariba evento aki. Awe nos Fundraising Committee a organisa locual cu ta e Footgolf Tournament aki na Aruba Golf Club akinan den nos districto di San Nicolas. Y manera cu bosonan por a tuma nota, nos tin diferente teams riba e golf course practicando e deporte hibride aki, cu ta un combinacion di locual cu ta voetbal y golf, unda cu bo ta sigui e reglanan di golf, pero bo ta haci uso di bo pia pa scop e bala den e gol. Esaki a wòrdu inspirá dor di e lokual ku ta e ambiente di Kopa Mundial i e entusiasmo i energia ta akinan riba e course. Mi ta sumamente orguyoso di lokual ku ta nos komishon di fundraising, manera nos di Kiwanis Club of San Nicolas ta yam'ele, pasobra nos ta kere ku ora ku bo ta raise funds pa un bon kousa, bo mester tin e ambiente pa asina ei disfrutá di lokual ku bo ta kontribuyendo na dje. Nos tin nuebe teams di kuater hende i nan nos tin nuebe holes i nan ta kinan awor aki ta ku kuater ku bala nan ta schop. Despues di esei nos tin un penalty kick off di bintisinko florin di lokual nan por gana un biahe pa dos pa bai Medellin i nos tin volunteers nos tin miembro nos tin youngsters. Nos ta nos a kolaborá no solamente ku Aruba Golf, pero ku Soccer Institute Aruba, ku ta un fundashon nobo kinan na Aruba ku ta promové e deporte di soccer. Dus pa e penalty nan nos tin keeper, nan mihó keeper, Kelani Donata, ku ta bai ta akinan ku su tata Victor Donata. I nos a haña endorsement di e futbolista Arubiano di AZ ku nos tur konosé, Robin Nelissen, e tambe ta akinan. Ku su team ta soporta e aktividat awe pasobra e ta wak deporte tambe komo algo hopi importante pa e komunidat pa nan por desaroyá. I nos di Kiwanis, manera tur hende sa, nos meta i nos enfoke ta e muchanan di Aruba. I den un segmento internashonal un hoben di Virginia ta den korte pa motibu ku el a asesiná kuater miembro di su famia, komo tambe su eks pareha ta será i a testifiká ku el a enkurashá e hoben pa kometé e krimen aki. Ademas, Merka ta inkluí Nicaragua den e lista di paisnan ku ta violá e libertat di religion, huntu ku Cuba i otro paisnan. Miéntras ku China a anunsiá dies medida nobo pa prevení i tin kontrol ariba Covid diesnuebe. I tambe outoridatnan di salú ta konfirmá kasonan nobo di kólera na Santo Domingo i ta atvertí ku tin un riesgo haltu pa propagashon di kólera. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. 18-year-old Rebecca Walker revealing stunning new details about the day her then-boyfriend Gavin Smith shot and killed his family. I do want to say that I was not at his house at this time. I was on video chat with him while this was occurring. Um, but I, t- I did encourage him by telling him to hurry up and do it. Telling jurors she was encouraging him to kill them so they could be together, something their parents had forbidden. Did you see the gun on the camera? Yes. And who had the gun in their hand? Gavin did. Did he also have a knife? Yes. Did Mr. Smith tell you what he was planning on doing with the gun and the knife? He was planning with the gun. He was planning to kill his um, his mom and his stepdad. But however, I can't exactly recall um, what was used with every single victim, but I do know that there was a gun and a knife involved with the victims. Smith's mother, Risa Saunders, his stepfather, Daniel Long, and brothers Gage, who was 12, and Jameson, who was just 3, all shot in the head. The jury shown graphic and disturbing photos from inside the family's home on Cemetery Hill Drive in Elkview. Smith occasionally glanced up at the photos, but showed no emotions as they were on display. Where did it appear that the three-year-old was at the time the shot was fired? It appears that he was under the bed. She said Smith hid in the woods until it was dark and he snuck inside her grandmother's home in Clendenin, where he spent the night. They knew her grandmother was set to go out of town. Nicaragua se convirtió en un país hostil para ejercer la libertad religiosa, según lo denunció el Departamento de Estado de Estados Unidos en un comunicado. En algunos casos, sofocan la libertad de religión o de creencias de las personas para aprovechar las oportunidades con fines políticos. Razón por la que Estados Unidos incluyó a Nicaragua en una lista de naciones que violan sistemáticamente la libertad religiosa, junto a Cuba, China, Rusia, Corea del Norte y otros países. Aunque el gobierno de Nicaragua no se ha referido a esta denuncia, el mandatario Daniel Ortega ha expresado que la Iglesia Católica es una dictadura que ha intentado derrocarlo. Una institución como la Iglesia Católica, utilizando a sus obispos aquí en Nicaragua para dar un golpe de Estado. La socióloga Laura Fuentes atribuye la postura de Ortega contra el clero a la denuncia de la Iglesia Católica sobre la situación política, social y de derechos humanos que vive Nicaragua. Finalmente, pues parte de la labor de iglesias cristianas, iglesia, iglesia católica, se supone que tiene que ver con la denuncia de atrocidades contra los derechos humanos, contra la dignidad, la integridad de las personas. En Nicaragua hay 10 religiosos bajo arresto, entre ellos el obispo Rolando Álvarez, miembro de la Conferencia Episcopal de Nicaragua. Desde Managua, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. China anunció 10 medidas para optimizar aún más la prevención y control de la COVID-19 como parte de sus esfuerzos por equilibrar el control de la epidemia con el desarrollo económico y social. Según informó en un comunicado de la Comisión Nacional de Salud de China, el país ya no exigirá resultados negativos en las pruebas de ácido nucleico ni en los códigos sanitarios. Eh, en algunos lugares especiales, como las residencias de ancianos y de asistencia social, instituciones médicas y de atención infantil y escuelas primarias y secundarias. También señaló que agencias clave, grandes empresas y algunos lugares específicos pueden determinar por sí mismos las medidas de la prevención y control. Las 10 medidas también abarcan la optimización de la cuarentena, el acceso de la población a los medicamentos y la vacunación. En una reunión con expertos médicos y de salud pública de alto nivel celebrada en Beijing la semana pasada, la viceprimera ministra china Sun Chunlan declaró que ante la nueva situación y las nuevas tareas de prevención y control de la COVID-19, China dará pequeños pasos para seguir mejorando su política de control del virus y seguir avanzando hacia adelante. Los expertos señalaron que las subvariantes de Omicron que circula actualmente en China causan enfermedades menos graves, pero su fuerte transmisibilidad sigue amenazando a las personas mayores de 65 años y con problemas de salud subyacentes. Los dos nuevos casos de cólera mantienen preocupados a residentes en la ribera del río La Isabela en el sector La Sursa por la posibilidad de que puedan producirse contagios ante la falta de un sistema de suministro de agua potable, indispensable para mantener la higiene personal. Que desde la confirmación de los casos puso en ejecución un protocolo para detectar y prevenir nuevos contagios. Y se ha eh, indagado, se han entrevistado alrededor de unas 800 personas, se han tomado muestras. Y se están tomando la medida de rigor, se está orientando a la población. Pero nosotros necesitamos que eso sea más frecuente, porque no solamente cuando esté el brote, sino tenemos que prevenir el brote. Por la amplia dispersión de la epidemia del cólera en Haití, agravada por la crisis humanitaria que enfrenta el vecino país, así como el flujo migratorio constante hacia República Dominicana, la Organización Panamericana de la Salud advirtió este miércoles que el riesgo en la isla La Española se evalúa como muy alto. Hasta el momento, el Ministerio de Salud ha confirmado cuatro casos de cólera en el país. Además, las autoridades sanitarias han recomendado a la población a mantener el lavado continuo de las manos y clorificar el agua de uso diario. Para Telenoticia, Vita Fabiola Ángeles Hernández. Televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi y nos a sigui mesora pa Magia di Pasco cu awe ta bibo for di Something Different. Tambe nos kier acorda bo cu mañan Copa Mundial 2022 ta sigui aki mes na e canal di Mundial 2022 na Qatar. Pasa un feliz anochi, te mañan. Feliz siman Aruba, bon nochi. Bon bini na Magia di Pasco. Nos ta aki na Something Different pa trece pa bo otro edicion yena cu energia positivo. Nos ta den nos ultimo siman pa locual ta trata Magia di Pasco. Djaluna otro siman ta nos ultimo show. Ke men nos a spera cu bo a disfruta di un season yena cu ambiente, yena cu paña, yena cu Kosnan ku abo durante temporada aki di fin di aña por bai kumpra. I ta p'esei mes awenochi nos ta na Something Different pa mustra bo mode show, pa mustra bo e pañanan ku bo por ainda bin kumpra p'e temporada, paso Pasko ta aki dos siman mas o menos, Pasko lo ta, i Aña Nobo ta aki tres siman. Ke men ya nos ta den rekta final pa kaba binti 22. Nos ta spera ku binti 22 tabata un bon aña pa bo, meskos ku e tabata pa nos, i nos ta Brasa habrí, spera 20 23 pasobra ku tin ku sigui. Bida tin ku sigui. Danki na Dios, danki na salud ku nos por sigui traha i ofresé nos televidentenan kosnan bunita, kosnan bon, produkshonnan nice atraves di e kanal aki Telearuba Kanal 13. Awe nochi, Xiomara Everon ta ku mi un biaha mas pa asina ki kompañá bo den magia di Pasko. Bo nochi na Xiomara. Un felis anochi Ivo, un felis anochi na kada un di bosonan y manera Ivo menciona ya caba nos ta drentando e ultimo siman pa ya pa otro siman te final mes pero cu hopi amor cu hopi cariño hopi dedicacion nos ta haci cada un di e presentacionnan y full e team tambe di Magia di Pascua cu nos ta gradicina pa un otro aña mas exitoso cu semper nos por traha den union akinana Y naturalmente tur e clientenan cu e aña aki a join nos un bes mas for di augustus. Nos tin cu duna un danki na e team di benta tambe di Telaruba. For di augustus caba magia tabata sold out. Definitivamente esey ta yena nos cu hopi placer y ya caba e prome den dje nos por anuncia cu e ta bay ta for di Nagico ke men e prome den dje yena cu ambiente mi a comprende e hendenan di Nagico saludos pa Rona Na Nagico y full e team di mercadeo ta preparando un anochi grandi cu banda, cu musica. Esey ta e prome den dje cu lo ta e prome djaranson sigumi di januari. Ki men ya nos por anuncia esey. Nos prome den dje ta bay ta na Nagico y asina nos ta keda bay full e temporada di carnaval tambe. Pero prome cu carnaval nos tin cu celebra Pasco ainda. Nos ta kinan den ma y aña nobo, berdad? Nos ta kinan den magia di Pasco. E nochi nos tin cantidad di seccion, Xiomara. Sigur, manera semper e mihó rekomendashonnan pa abo tambe por buska ainda e regalo ei ku bo ta buskando òf simplemente pa kaba di drecha bo kas òf simplemente manera bo a menshoná manera awe akinan na Something Different seka Inga ki rato nos skucha tambe di e último tendensianan tur lokual ku abo tambe ainda por bin e extra hoursnan ku Inga ta bai splika tambe di dje pero Tambe e Christmas dinnernan ku hopi ta e siman akinan ke men ainda bo tin chance di bin buska bo collection akinan. Ta mi idea of e aña aki e Christmas dinnernan ta lat of aba ripara? Lat of poko, kasi no tin tampoco. Esei mi ripara. ripará, mi kier a bisa poko òf no tin, pero m'a sinti ku e Christmas dinnernan ta skars. Kompanianan a disidí di regalá, por ehèmpel, makutunan, otronan a disidí bisa bonus, esunnan ku ta haña bonus te ei, ke men hopi no a opta pa e opshon di Ke men m'a Christmas. sinti bon anto, m'a sintié ku It's e right Christmas away, dinnernan ta manera, mi sa si Por ta no tin hopi, pero pa duna un bon splikashon kisas e kompanianan hasié den un otro forma e aña aki, lokual sí mi ta wak hopi ku friendsnan ta bai kome, ke men grupo di amiganan, koleganan riba nan mes ta disidí pa bai ku chikito bai kome. Esei mi a ripará ta e trend e aña aki. Pero sinembargo tin hopi kompania ku sí, manera bo a bisa ku e siman aki, otro siman mas serka di Pasko, amo a pensa ku Hopi hasié lat e aña aki, pero manera bo ta bisa nan kisas hopi hende hasié di otro forma. Mi sa ku tin un par grandi di siman aki, otro siman ainda, pa lokual ta trata Christmas dinner. No solamente Christmas dinner, lokual ku si tin hopi e aña aki ta fiesta. Tin un kantidat di fiesta den desèmber aki ku men bo por kumpra bo paña Pa bo celebra Pasco na bo cas, hopi hende drecha cas, Xiomara. E aña aki tin un trend di drecha cas. Kere e baimento bek na famia, e nucleo ta algo hopi importante. Ke aña aki hopi, nos yama e Noche Buena, ta bai celebra na cas, juist 24 na cas, despues ta sigui den dia e celebracion di 25 mes y e segundo Pasco. Pero ta hopi bunita pa wak, mi ta kere cu e dos aña aki a pone nos reflexiona hopi, Ivo, Y cu nos ta wak cu bida ta asina fragil y nos tin cu biba cada momento manera bo ta bisa celebra bida y ta pesey hopi a opta cu e aña aki nan ta bay cas bek hunto cu full e nucleo familiar. Sí, sí, ma ripara, sí, ma ripara bo benta drecha cas, ke men ora famia bin bo ke bisti nechi, ta pesey nos ta awe na Something Different, bo ta bay un fiesta, doble ere ta dia 30, tin un cantidad di otro fiestanan mas cu tin rond cu lo bo ke bay aña nobo. Tin algun di e fiestanan ke men Aruba y mundo, no solamente Aruba, ta conoce un shift den henter e celebracion di fin di aña y tur esaki despues di ta dos aña cera, no? Despues di ta dos aña cera, nos ta conoce un shift den e december aki pa locual ta trata e celebracion di fin di aña. Nos ta ripara tambe algo cu Ku aña Xiomara ta birando mas i mas den Nochebuena, ku eigenlijk ta un tradishon ku nos a tuma for di Latinoamerica, Colombia, Venezuela. Segun mi Colombia mas tantu ta selebrá e Nochebuena, pero Aruba a ultimo temponan aki tuma e hopi over. Tin hopi famia ta selebrá Nochebuena i no Pasku mas, no e e 25 Mi ta anochi. kere e ta un solushon largo pasobra nan ta hasi e Nochebuena, 25 i 26. E rubiano ke men un fiesta no ta suficiente, nos tin ku hasi tres fiesta. Nos ta tuma e noche buena, pero nos ta keda ku di nos, agrega un dia 26. Tres dia. E ta meskos ke año nobo, no? Nan ta kuminsá 30, 31, un, dos ainda. Esei ta Aruba i su selebrashonnan, anto nos ta un lugá masha unique, masha apart, un lugá masha dushi. Ami semper, semper, semper poko di Ku yama e e personanan aki ku ta graba bo, graba diferente hende, djis pa hari segun mi, nan ta na topa mi un kaminda, nan a entrevista mi, nan a puntra mi kiko lo mi kambia di Aruba. Anto mi a bisa nan ku ami no lo kambia nada, mi stima Aruba manera ku manera ke ta, paso esei ta e realidat. Gewoon Aruba ta un luga Úniko, diferente, logis, tur pais tin su kosnan bon, su kosnan malo, pero lo mi no ke kambia nada. Mi stima Aruba ku su bon i su malo. Mes ku mi stima abo ku bo bon i bo malo. Bo malonan ta mas ke bonnan òf e bonnan ta mas ke malo? E bonnan, e bonnan, e bonnan, e bonnan ta mas ke malo, e bonnan ta mas ke malo. Bo a bente riba mi di bia. Ban yama Enga mesora. Enga pasa dilanti aki, nos hasi un awe un intro largo cu nos televidentenan. Enga, ta un placer awe nochi pa ta acerca bo na Something Different. Bon nochi, bon nochi Ivo, bon nochi, con bai cu boso? Hopi bon. Si, Con ta cu bo? Boso ta tin un leuke chat, chat, chit chat. Nos a hacia diferente biaha aki, nos a conversa di tur cos un tiki na inicio den e ultimo siman di magia. Kico bo a prepara pa nos, Enga? Bon, awoki m'a prepará no gala, nos tin gala ainda si hende mester, pero awoki nos a prepará un tiki mas kasual i tòg tambe, ya, un tiki nètjes tambe. Bo mes a pasá awoki tur hende kier pa dia 24 bo sa den dia òf hendenan bai misa, dus nos tin diferente collection pa nan, zowel pa hende un tiki mas yòn, un tiki hende mas edat. Dus nos tin un collection basta amplio, dus awanochi boso lo bay wak. Keda pendiente awor di e coleccion cu nos a presenta bia pasa, cua a resalta mas memey di bo clientenan? Como que men cua? Cua ta e paña, e look cu hendenan tabata rondia mas? Gala, m'a bende hopi gala pasobra ta tin hopi bruid. Oh, m'a comprende, ok. Ta tin hopi bruid y ya toch algun Christmas dinners, no mucho, pero mas parti bruid ta tin hopi bruid. Ok, alright. Awel, nos ta tene bon, Shomara. Christmas dinnernan ta tur tiki e bia aki. Shomara? Bueno, aki rato enga tambe nos ta bai haisa, entre otro, e horario ta importante pasobra tur hende ora ki e siman ki ta e siman crucial cu kier cumpra ainda nan dressnan, e gala aki tras nos ta wak dos modelo caba bin para pa aki rato, pero e horarionan tambe a extende. Sí, nos horarionan ti di dies or di mainta te shete or di anochi, anto djadumingo tambe nos ta habri di dies or pa dos or. Esaki ta e ultimo djadumingo cu nos ta habri. Dus ku aña ta sera i te Pasku nos ta keda habrí di te shetor. Despues Pasku si nos ta sera kon bek seis or i mei i dia 24 ku 31 mes nos ta keda habrí te sinku or ainda. Ainda tin chèns e ora. Pero aki rato nos ta bai wak manera ku en a bisa e kolekshon bunita akinan pa tur esnan tantu den dia, tardi, anochi, pa tur aktividat nos tini un dress pa bo òf e outfit ku bo ta buska. Sí, of nos tin nos shoe shop tambe. Nos ta bai haña un shop chikitu, un beki, pero nos tambe na banda nos tin nos shoe shop tambe, Something Different Shoes. I nos tin nos outlet, i nos outlet awoki tin special tambe pa ful di december aworiki, ku tur kos ta 25 florin, 50 florin i 75 florin. Bo tin ku probecha. Anto aki rato nos a mustra bo un tiki di tur kos ku tin akinan na Something Different. Dranki, Inge. Janus. Bon, e ora ei no ta keda nada otro pa bo bai riba Facebook, riba Tele Aruba su Facebook page, ei riba nos ta transmitiendo live, bo ta dis prime like, bo ta share, bisa nos di unda bo ta den sintonia, ki rato nos ta pasa riba e saludosnan tambe ku ta drentando manera ku nos kuminsá transmití riba Facebook, hendenan ke manda saludos pa nan skucha ku nan ta den sintonia tambe. Ban break komersial, keda ku nos, nos ta for di Something Different na Dakota pa trese pa bo magia di Pasku. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé produkto i suplementonan natural pa komplementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Ban selebrá e dianan di fiesta aki rondona ku alegria, kreando momentonan kontento i inolvidabel, selebrando bida. Seitar, bo kompania nashonal, ta desea bo un bon Pasko ku hopi amor i pas, i un aña nobo yena di dicha i felisidat. Creando conexion. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Hey guys, bon bini na Red Dot Store. Ban cu mi paden. Red Dot tin diferente tipo di producto pa ofrece. Cuminsando na make-up, skincare, producto pa tur tipo di cabey. Pasa cerca nos awe na Red Dot Store, Mahuma 36 A, 585 0033. Hashtag Red Dot Store. Alan Cardo situá nèt banda di Principal Cinema na San Nicolas. A kaba di risibí un selekshon grandi di paña pa henter famia pa tur kartera. Tambe nos a risibí un kantidat grandi di artíkulo pa kas. Nos orario ta di djaluna pa djasabra di nuebe or i djesinku pa shete or di anochi nònstòp i djadumingu nos ta habrí di dies or pa dos or di atardi nònstòp. No lubidá di pasa serka nos na Alan Cardoz pa e temporada di fiesta. Nos ta warda bo! E temporada aki nos ta reflekshoná riba e aña ku ta yegando su fin. P'esei Ardeva kier a selebrá huntu ku boso e bunita relashon aki. Nos ta apresia tur loke bo a nifiká pa nos i ta gradisí bo pa konfiansa ku bo depositá den nos kompania. Nos ta deseá ku nos kolónan por sigui aportá na alegria den bo bida durante dianan ku ta na kaminda. Arveva Paint Boutique, bo fábrika di pintura, ta deseá bo un fin di aña yená ku pas i amor den kompania di bo sernan stimá. Ku e Pasku i Aña Nobo aki iluminá bo alma, kurason i hogar ku felisidat. Ban huntu, ban enfoká riba un aña ku lo ta yená ku oportunidatnan nobo. Ay ay ay! Sostené bo hendenan, ta nos ku nos kumpra lokal. Sostené bo hendenan. Ki bo di? Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Ban kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Ta nos mes ta sera kabes. Loke planta awe, mayan nos mes ta kome DJ. Ki bo di? Kumpra lokal. Kos di mi hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Pa un mihó ekonomia di Aruba nos tur ta kumpra lokal. Di nos pa nos mes. For di Something Different akinan net na rotonda di Tarabanda nos ta kla pa duna bo the latest den e collection p'e temporada akinan y mi ke menciona algo cu nos tin accesorionan tambe sapato tur locual bo mester akinan ke men bo no ta perde tempo bay ningun caminda busca nada so tur co bo ta akinan inga. Si, dus e ora bo sa nos tin full un coleccion grandi di paña, nos tin na banda, nos tin na shoe shop Y nos a cabi ricibi tambe nos collectionnan di accesorionan cu ta traha na man. Dus nos a casi cabi ricibi full un coleccion nobo. Dus e ora nos ta bisti bo van, manera bisa top to teen. Si. Awel, awor aki nos ta cla p'e ora nos cuminsa cu nos modelonan, Inga? Si, corecto. Awel, nos ta bay di biaha pa nos yama nos modelonan cu ya Ta kla kaba pa asina nos wak e kolekshon e temporada aki. Manera bo menshoná hopi di lokual ku ta e brio e temporada aki ta destaká ena. Sí, dus esaki ta un wrap around shimis pero den un tela ku brio, ku glimmer, saká ku oro, no. Dus tur e shimisnan aki tin diferente koló pero tur ta saká ku e glimmer di oro. Esaki ta un easy, te yam'el to go dress pasobra bo ta wrap e i e ta kla. Korekto, e ta hopi bunita, nos tin e den tres koló. Nos tin un koló mas, nos tin e den un off white tambe ku oro. Anto nan ta bini den small, medium ku large. Tres size nan ta bini. I bo por atrobe ponele e asesorionan ta asina bunita, bo ta match ku asesorio, e ta hopi bunita. I no mester muchu no, pasobra ya e paña su sot riba su meta bria kaba. Sí, dus e ta bunita djis ku un renchi oreya, pasobra si no e ta bira too much. Esaki ta no e bunita cobalt blauw ku ta ami ta hopi in, anto manera bo wak e asesorio atrobe Ta lanta e shimis pa bo sa bo bai un dinner nice den e dianan di fiesta aki nanan y nos orario nos ta habri di dies or di mainta te shete or di anochi te pascu despues pascu si ta bira gewoon seis or y mei y djadomingo no no lubida djadomingo tambe nos ta habri di dies or pa dos or boso por bin na nos ta na e rotonda di Dakota Tarabana ayanan nos ta situa di biana bo man rechts. I e manera bo ta wak, nos tin nos kolekshon di size small bai te na. Nos ta bai di small te double X, dus nos tin te dos X. Esaki ta e plissé jurkennan, nos tin masha hopi diferente model den nan. Dus tin diferente model, diferente koló, dus tin diferente di e plissé jurkennan aki. Bunita. Y atrobe algo pa den dia, abo ta dicidi, pero hopi bunita tambe. Y esaki ta un di nos shoes, esaki ta un di nos shoes nobo den shoe shop. Y esey nos tine den berde, nos tine den blauw y nos tine den preto y un of un beige of white ach. Dus ta cuater color pa esunnan cu no ke bisti hilchi, toch ke bay netjes, esaki ta un di e collectionnan. Y esaki ta e otro? Esaki no, esaki ta un otro model. Esaki si ta e color off white cu nos tin, saca cu glimmer, pero e ta un otro model. Dus nos tin diferente model den e, e, e glimmer um, saca, e glimmer look saca cu oro. Dus esaki ta, e otro ta un wrap around y esaki ta un otro model atrobe. Atrobe, bo por bin aki na mi busque mañan. Manera ku Inge habri su portanan abo tambe por bin shop serka nos i asina buska bo outfit. Si bo ta bisa ah i ora bai laga mi mi ta lat, ainda bo tin chèns pa yega kinan. Esaki ta un bunita flower dress pa un garden fiesta of tòg un fiesta un tiki gala osea pa aña nobo. I nos tin nan den tres koló tambe, nos tin e den pretu tambe i nos tin e den un off white. Dus loke ta ros e ora e ta bira off white i un baby blue. Nos tin e tambe den un baby blue. Hermoso. I atrobe opshonnan pa den dia tambe, no? Pasobra hopi kisas di komementunan ta bai ta den dia, kisas e ta un lugar roti ki mas bo ta bisa cozy, pero tambe bo kier algo freshes tambe e ta hunga un ròl. I vooral pa den dia, esaki ta opshonnan ku nos tene. Esaki ta un opshon pa den dia ku ta ègt fleurig tambe, no? Yen koló, tòg pretu den background, pero tòg hopi kolorido. Pa den dia, pa bo bai tòg un tiki dressed up. Pero. I no lubidá tambe asesorio i sapato bo ta haya kinan di biaha. Sí, dus nos ta bisti bo full. Nos tin den nos shoe shop diferente sapato nobo bunita y nos a haya nos accesorionan nobo tambe. Esaki ta una dress hopi bunita y vooral su detaye patras cu e lomba habri. Anto den e dress bo ta haya e e gold look, e glimmer no. E tin bala bala chikitonan pero glimmer di di gold. Y e dress aki nos tin den diferente color tambe aki nan. Nos e color aki tin diferente color di djele tambe. Y atrobe abo tambe por bin busca di bo mañan manera cu bo haña chance y atrobe esnan cu kier opcion den carson. Si, esaki ta nos jumper look. Nos tin e den cora tambe y e bala bala cu semper ta in. Dus nos tin dos color den e jumper look aki, dus un preto anto e otro ta bala bala cu cora, dus cora cu blanco. Anto nos sizes nan ta bay ora di small, di small te double X. Y atrobe bo ta haya nan aki nan mira something different, bo ta yega un amplio parking space, bo ta bini hasi bo compras trankil, wak kico bo kier, si bo kier hasi mix and match, pasobra tin piesanan tambe cu bo por mix and match tambe ta posibel. Si acaso bo mester sinti ki advies tambe Inge ta e por yuda bo. Sí, corecto. Semper, ya, semper hende ta puntra un advies y te ainda mi ta bisa nan ta bay contento semper. Esaki ta un di nos looknan, e gold looknan, cu toch ta gala pero cortico, pa esunnan cu no ke largo. Anto saca, esey ta un di nos accesorio nobo, nobonan cu a yega. E pearlsnan, nos tin diferente setnan di e pearlsnan. Sí, dus esaki ta un di e asesorio nobo nan a bin i un di nos dressesnan nobo ku a bin. Esaki a bin den pretu tambe i el a bin den e gold. I atrobe e asesorionan ta traha na man ke men kada un ta unique riba su mes. I esaki tambe ta e looknan bunita di kanchi ku nos tin den diferente koló tambe. Nos tin e den bèrdè i nos tin e den un beige. Esaki ta manera e. E zigeuner look achtig no. Anto nos tin diferente dressesnan saká ku e kanchinan. Tur edat ta bon bini kinan Inge, pasobra nos tin p'e tieners bai te esun di edat di mas halto, tur e look ku bo ta buska e temporada nos tin e kinan. Sí, dus manera mi a bisa awor e kaba nos tin pa hendenan un tiki mas yòn, nos tin pa hendenan bo bisa mediano i pa hendenan un tiki mas grandi. Nos kolekshon ta hopi grandi, hopi amplio, dus nos tin pa tur. Dus nos tin set di kashon, set di saya, nos tin blusa, nos tin chimis, nos tin diferente kos i nos tin nos shoe shop ku bo ta haya i e asesorionan dus bo ta bai di biaha. Esaki tambe ta un di nos dressesnan di gala ku tambe ta hopi nice. Pero nos tin diferente look ainda di gala, si esunnan ku tòg mester un gala òf pa fin di aña ke un gala, nos tin diferente gala dresses ainda. Menta djis yega bo tin ku yega, tuma bo tempu i asina abo tambe ta buska e kolekshon e temporada aki. I pa den dia no, manera mi ta bisa esunnan ku kier un opshon un tiki mas freshes, mas loshes pa den dia tambe i tòg kedando den e parti elegante no. Sí, anto esaki ta nos silk collection. Dus nos tin un silk collection amplio hopi grandi, diferente shimisnan, diferente blusa, vooral blusa nos tin hopi i nos tin algun karshon tambe di silk. Dus esaki ta un di nos silk blusesnan saká ku nos kashon di. No lubidá e asesorio mas sapato. Sí, korekto. I sapato i asesorionan. Dus manera bo ta bisa bin something different, bo ta keda full kla. Esaki ta un di nos looknan nobo tambe ku a yega, e bèrdè. E bèrdè ta hopi in na moda na Hulanda oki. Dus full e eigenlijk un par di luna kaba ta e koló bèrdè ta manda na Hulanda. So, atrobe zapatonan cu bo tini, esaki ta di e coleccion nobo tambe por cierto, pa esnan cu no kier mucho high heels, pero esnan cu kier high heels tambe tini. Si, nos tin tambe high heels y nos tin block hak cu tambe ta hopi in. Dus nos tin diferente, nos tin wedge, nos tin diferente zapato wedge tambe. Nos tin diferente looks di zapato tambe. Y atrobe nos ta un coleccion floral una beyesa. Esaki ta un di e otro floral, como a bisa bo den baby blue, pero esaki ta un otro model atrobe. Dus tambe nos tine den tres color. Anto nos tine segun mi den off white segun mi, e roos y e baby blue aki. Espectacular! Abo so falta pa bin kinan e ora pa bin haci bo compras. Nos ta bisa hopi bes last minute shopping. Nos ta warda bo kinan. Boso ta habri te shetor to? Te shetor, te te dia binticuater. Nos ta habri djadomingo di dies or pa cinco or tambe. Y e ora ei den siman ta dies or te shetor. Anto binticuater y 31 nos ta habri te cinco or di atardi. Dus ainda binticuater di por bo mester un regalo nos ta habri te cinco or di atardi, si. Esnan cu nos aki pa regala tambe tin e opcion, no? Di e gift bon tambe por, no? Sí, dus bo por bin busca tambe un gift certificate, bo por bin busca tambe un regalo den ons outlet. Nos tin un special den outlet for e luna aki ainda, cu e outlet tin 25 florin, 50 florin y 75 florin. Dus full e outlet tin e special ey. Dus bo busca un regalo, bo por bin tambe bin wak den nos outlet. Esaki tambe e yellow look bunita pa esunnan tin mas young. Y esaki tambe nos tin nan den diferente color. Nos tin nan den den berde, bo tin preto. Y e tela plisa, no? Si, esaki tambe ta e plise look. E ta e ta una beyesa y flowy y y y hopi ya relax y no calor tampoco. Paso e dianan aki tambe e bon. Aunke el a bira mas fresco pero. Y bo por bis'el mainta como anochi. Si nan ta coleccionnan, aunke ta bright colors nan, bo por bis'e nan. Even ta si den dia bo kier us'el, ta den anochi bo por haci'e. Mesun cos cu nos coleccionnan tambe e blanco preto cu nunca ta bay fen moda. No, nunca anto e flowy dress abao ta hopi flowy e silk esaki tambe ta un silk dress cu una beyesa pa ya pa e por ta wel pa anochi pero e por ta gewoon den dia bo bay un brunch tambe bo por bisti esaki. Fantástico. Y no olvida cu nos ta warda bo mañan mes nos ta habri. Ke men, si na e momentonan ke bo a gusta un di nos coleccion, corda cu mañan mes nos ta warda bo y e coleccion ta amplio. Si kisas bo ke wak otro di e coleccion akinan, bo tin cu pasa un rato. Baha, sinti bo na cas y haci bo compras. Esaki ta nos jeans look. Nos tin nos marca nobo. Tin un marca nobo cu nos a ricibi dos siman pasa, cu ta DKNY. Esei nan a caba di ricibi, dus nos tin diferente, anta bin un par ainda pa boso wak, pero esaki ta e look nobo di nos marca nobo cu a caba di ricibi. Y claro, nos tin mas awenochi tambe di locual cu ta nos modelonan y e coleccion e temporada akinan. Esaki tambe ta un di nos silk blouses. Esaki tambe ta e silk blouses y e patras ta una beyesa saca cu canchi. I tòg pa esunnan ku ke sèt di saya, ta tambe nos tin diferente choicenan den sèt di saya. I atrobe e bunita asesorionan ku a bin nobo tambe. E asesorio ta hopi bunita. Sí, e ta ègt lanta e e paña, sí. Anto su e lomba di e blusa tambe ta una beyesa. Nos esaki tambe ta un di nos silk collection di e blusanan. Nos tin e den kobalt blou i den bèrdè. Tres koló nos a hañ'é. I pa finalisá e promé tanda, nos ta haya Un emerald green hopi bunita. Sí, dus esaki ta e color como ta bisa cu ta echt na moda na Europa, full Europa. E emerald green ta helemaal na moda un par di luna caba. Y e dress aki ta una beyesa, nos tine den diferente color. Atrobe nos tine den un brons, nos tine den un preto y cora. Nos tine esaki. Bos ta bay wak den e otro show, bos ta bay wak den cora. E ta hopi bunita. Y cu e accesorio nobo. Esaki tambe ta un di e nobonan cu a yega pa e shimisnan. Danki modelo, una beyesa espectacular Ingo y mañan tempran no por haya bo kinan bon no dje dje tempran pero bo ta ey si mainta kinan di biaha pa tur esnan cu a gusta un of otro di e coleccion. Si, dus ora pa boso sa, boso por yega mañan mainta djes or nos ta habri te shet or non stop stret, dus ora di lunch bo por drop in tambe, bo por drop in den nos shoe shop, nos shoe shop ta net na banda, dus bo tin cu sali si, pero no baha nos trapi bay di bia rechts bo ta haña nos shoe shop y bo ta haña nos outlet. Ku tambe tin e special pa si bo ke kumpra regalo di e 50 i 75 florin. I nos ta situá na e rotonde di Dakota ku Maná, di biaha na bo man rechts bo ta haña nos. Bon bini na Big Bazaar situá den Kaya Grandi. Awe nos ta kinan pasobra Big Bazaar ke yuda bo lusi up en top te dianan di fiesta. Bin ku mi mi mustra bo e kolekshon ku nan a kaba risibí speshalmente p'e dianan di fiesta. Pa tur e hende muhénan ku ta buskando e outfit ideal p'e dianan di fiesta, sea pa un kerstdiner elegante òf kasual, Big Bazaar a kaba risibí e drès perfekto pa bo. Si ta algo super super casual bo ta buscando Big Bazaar tin un variacion amplio di jeans y blusa y den tur tur size. I kinan na Big Bazaar den e departamento di hende hòmber bo ta bihai un kolekshon grandi di t-shirt, kamisa, shòrt, polo, jeans i hopi mas. Ta mas cu claro cu chikitinnan di cas no por keda afo. Si bo ta buscando algo super trendy sea pa mucha muhe of pa mucha homber ta kinan mes na Big Bazaar bo tin cu pasa busque. Y pa duna bo outfit e toke unico bo tin cu check out e accesorio y e holoshinan cu bo ta biaha akinan na Big Bazaar. No perde mas tempo y laga Big Bazaar bisti bo di pia te cabes. Big Bazaar ta situa den Caya Grandi y nan ta habri di djaluna te cu djasabra di nuebe ori mainta te cu sheter di anochi y djadomingo di dies ori mainta te cu dos or di atardi. Magia di Pasco. Y aki rato nos ta bay tini e di dos tanda di fashion show akinan na Something Different. Sea ta keda pendiente pasobra si wak mas e coleccion e temporada akinan y naturalmente accesorionan hopi bunita handmade cu aki rato bo ta bay wak y e zapatonan tambe. Pero pa awor aki nos ta bay Gravity Sports aki rato nos ta back for di Something Different. Dianan di fiesta ta yegando y esey ke men cu yega ora pa busca e regalo ideal pa bo ser keri. Y p'esey awe nos ta kinan na Gravity Sports situa na Boulevard. Bin cu mi mi mustra bo ki tur nan a caba ricibi specialmente p'e dianan di fiesta. Gravity Sports a caba ricibi e coleccion nobo di holoshi waterproof den e marca Red Color. Y si bo ta buscando un regalo simpel pero super bunita bo tin cu check out e collection di Salty Kelly. Y nan na Gravity Sports nan tin full un departamento pa hende homber. Awe mi kier cuminsa na mustra bo e tremendo shortnan cu nan a cabi ricibi. Esaki ta e shortnan marca Pelagic. E shortnan aki ta un shortnan unico, shortnan cu na momento cu bo muha nan ta e momento ey e design ta sali. Sports ta konosí pa trese e mihó t-shirtnan pa hende hòmber, t-shirtnan trendy i di bon kalidat, den markanan manera Hurley ku O'Neill, i sin laga for e pechinan pa bo mix and match. Gravity Sports no por a keda sin trese e kolekshon nobo di bikini i badpak pa hende muhé i sin laga afó e short ku shimis bo bisti riba dje. I si ainda bo ta buskando un regalo super nice pa hende muhé kinen na Gravity Sports bo ta bin haya e kolekshon nobo den marka Roxy di pechi ku tas. Y si ta un bunita bril di sole bo ta buscando kinan na Gravity Sports bo ta bay haya un variacion amplio den e marca O'Neill. Mane bo por a wak pa e regalo perfecto ta kinan na Gravity Sports bo mester ta. Gravity Sport ta situa na Boulevard y nan ta habri di djaluna te cu djasabra di nuebe or di mainta te cu shete or di anochi y djadomingo di dies or di mainta te cu dos or di atardi. Magia di Pasco. No. Y nos ta bek televidente pa nos continua cu mucho mas awenochi aki for di Something Different, Magia di Pascua. Nos ta having fun cu nos coleganan akinan tambe awenochi. Nos team di Magia di Pascua ta hopi alegre awe pa asina aki trece pa bo nos edicion. Di berdad super super awesome pa ta aki y trece pa bo tur dia un edicion diferente. Nos ta bay cu Seitar, paso e aña aki Seitar a bin cu boshi data, hopi data! Anto tur hende ta cambiando, upgrade nan nan pakete. Ora bon ora ki bo por cumpra bo telefon celular y bo tin 12 luna pa bo pag'e. Pa e hendenan cu ta biaha hopi, tin un pakete cu bo roaming ta inclui, ke manera bo yega na e pais, bo destino, bo ta sende bo telefon y cuminsa chat Internet di biaha ke men tur esei bo tin ku bai check na Seter pa bo buska e pakete ei ku ta kumini bo ke men hendenan ku ta biaha hopi ta buska e pakete ku roaming den dje hendenan ku por ta ta usa hopi data ta upgrade pa mas data ke men tur esei tin na Seter. Ban pa e sekshon di Seter ya nos ta bek ku muchu mas awenochi aki for di Something Different. Awe nos ta na Seitar Teleshop Palm Beach na unda mi ta presenta boso e brochure di Seitar di fin di aña. Mirando ku ta un periodo hopi druk awo kinan, e periodo mas dushi riba e isla, nos ta selebrando kaba desde november na unda nos a lansa e proyekto di mas hopi boshi data. Pa tur nos klientenan di selular, postpaid yu, hybrid i prepaid, a risibí un kambio den data gigantesko. Awo kinan nos a presentá nos pakete nobo di postpaid yu. Nos tin e postpaid yu Comfort ku ta 207 florin pa luna, anto esaki bo kuminsá na ku un data di 125 gigabyte, dus bo por stream te ora bo kansa. I tambe nos tin 500 MB pa roaming, ke men ku si bo bai biaha, manera bo touch down, bo tin internet, bo ta covered. Nos tin tambe hybrid ku ta kuminsa na 15 gigabytes pa luna, anto esaki ta 54 florin. I nos no lubida riba nos prepaid users nan. Awor prepaid users ta kuminsa na 3 gigabyte pa dia. Dus get yours today na Setar, anto awor ki nan si bo pasa, bo por haña un regalito speshal. Dus make sure bo pasa, buska nos brochure, check out nos teleshop na ku nan ta dekorá bunita den Pasko, enjoy un hot chocolate. Y keep up riba nos social media pa mas surprises. Anto ora si tin algun informacion cu bo ta desea di sa mas, bo semper yama nos of subi riba nos social media. Y e brochure aki no ta solamente disponibel den nos teleshopnan, pero tambe riba nos website cu ta setar.aw. Bo bishita nos teleshop na nos un variedad di celular including Samsung, iPhone, Nokia, you you name it, we have it. Nos tin tambe payment den installments na unda cu cliente por opta pa paga e celular den djes dos pago. Anto esaki ta sin down payment, dus pasa awe mes pa buska bo celular na un di nos teleshopnan of subi riba nos website store.setar.aw. Televidente despues di a mira tur locual cu Setar tin, e paketenan y tur locual cu Setar tin pa ofrece e aña aki, nos ta bay Birkenstock pasobra cu nan tambe tin coleccion nobo pa mustra abo awe, awe nochi. By the way, papiando di abo como televidente nos ta ricibiendo un cantidad di saludos manera tur anochi y ami ta bisa semper, televidente pa mi ta hopi hopi importante pasobra sin bosnan no tin nada. Anto mi ta gusta manda saludos rato rato pa tur mi televidentenan ku ta den sintonia. Por ehèmpel, mi kier a manda saludos pa Maribel Ridderstap ku ta den sintonia ta bisa bunita kolekshon, bunita programa. Nos tin Sandra Rodriguez, bonochi Sandra, danki pa e sintonia. Liliana Martes ta bisa ambiente di Pasco ku magia, bunita kolekshon di something different. Ke men, si bo ke skucha bo saludos awor aki, bo ta bai riba Facebook di Tele Aruba Ey riba nos ta transmitiendo, subi riba dje mesora, manda bo saludos y bo ta tende mesora, pasobra mi ta mande mesora. Antonia Curi ta bisa saludos famia Werleman na casa riba ta den sintonia. Masha masha danki na Antonio. Anais Wernet ta bisa bonochi Ivo, kier a manda saludos pa mi coleganan di At Your Service na Marriott cu ta den sintonia cu Magia. Papiando di Marriott, nos lo ta for di Stellaris Casino e ultimo show djaluna. Djaluna otro siman ta nos ultimo show, nos ta ku Enfusion i fur e grupo di Stellaris Casino djaluna wou, no perde e show ei. Mi kier a manda un saludos tambe pa Jean Carlos Polonia, Jean Carlo Polonia tambe ta riba nos live streaming, el a shere. Hendrik ta bisa saludos den sintonia for di Nort. Ke men danki na bosnan tur ku ta raportando boso sintonia awenochi, sigui manda nan, rato rato nos ta pasa riba e saludosnan. Nos ta bai Birkenstock, televidente. Manera ku nos bin bek, nos tin e di dos parti di Mode Show aki na Something Different. Ban Birkenstock. Footfit Birkenstock ta invitá bo pa bin admirá e bunita kolekshon di sapato speshalmente pa konsentí bo pianan i kuida salud di bo pianan. Si bo ta kla p'e temporada speshal aki, regalá bo mes e sapato ku ta garantisá bo deskanso kompleto i kuida e salud di bo pianan i asina tambe salud di bo kurpa. Aki nos ta admirá e kolekshon Fin Comfort, un kolekshon semi-ortopédiko ku ta profilá su mes komo un standard hopi haltu den konfortabilidat i kuido pa salud di pia. Tambe e kolekshon Solidus, kompletamente den kuero ku un plantilla semi-ortopédiko i su zool anatómiko ku asina ta garantisá un deskanso kompleto na e kurpa. E kolekshon Caprice for di Alemania tambe komo un estilo úniko moderno ta garantisá den e kalidat superior ku e ta brinda un konfortabilidat i un deskanso di e pia miéntras ku bo ta usa e sapato aki. Sigur e temporada aki mas ku nunka invertí den un deskanso kompleto di bo pianan, pero sigur tambe di un estilo hopi moderno ta loke e kolekshon aki Caprice ta ofresé bo i asina tambe bo tin un variashon di eskohensia sea ta pa algu mas elegante, klásiko i kolekshonnan diario. Pa nos kabayeronan sigur tambe e kolekshon Solidus i Finconfort no por falta. Un kolekshon ku ta duna kalidat máksimo pero na promé lugá e konfortabilidat semi-ortopédiko trahá ku material di kuero hopi suave i asina tambe garantisá un deskanso kompleto na e pianan. Nos ta warda bo na LG Smith Boulevard, Footfit Birkenstock pa admira e bunita coleccion aki. Magia di Pasco. Na diesnuebe trinta i dos a desalina awa pa prome biaha na Aruba. E prome produccion di energia a tuma luga na diesnuebe sinkuenta i ocho. Si tin un kos ku nos a siña den e nobenta añanan tras di lomba, esei ta ku tur kos ta suheto na kambio. Pero lokual no a kambia durante nobenta aña ta ku web ta un kombinashon di hendenan kapasitá i mashinnan inovativo i den e añanan nos dilanti web su hendenan i su mashinnan lo keda na bo servisio. Felis dianan di fiesta i tur kos bon pa aña binti bintitres. Ian is preparing for the shot. And it's a goal. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Home and Beyond situá den Certified Mall tin e kushinanan di mas bunita i moderno di Alemania. Tambe nos ta spesialisá den baño, sala i tur nos merkansia ta di alta kalidat. Nos orario ta di djaluna pa djabièrnè di nuebe or pa sinku or, djasabra di nuebe or pa dos or di mèrdia. Pa kualkier sugerensia òf pregunta por yama libremente na 593 46 74. No lubidá di pasa na Home and Beyond. Nos ta warda bo! Nos a bek aki na for di Something Different. Osea e e ultimo siman di show ke men tur kos ta pasa. Tur kos ta posibel ki den. Ivo ta haya konan ta bula ki den Zuid Noord. Santa Claus a yega, Santa Claus a yega tempran pa tira regalo p'el. En kiko nos ta bai wak awor aki? Awor aki nos ta bai e prome salidanan ta e marka nobo ku nos tin ku ta DKNY ku ta Donna Karan. Dus e prome kuater sinku pañanan ta di e marka ei pa boso wak e ora ei. E ta una ya una beyesa. E fitting ta bunita. E ta ya un nieuwe merk dus. Esunnan ku bin wak ku konosé e marka ei por bin wak e. Anto nos ta bai wak diferente konan dèftig tambe ku silk, silk collectionnan tambe. I bo ta bai wak un rato un shotnan di nos shoe shop. Dus kòrda bon nos tin something different shoes. Dus no ta solamente paña nos tin, nos tin nos shoe shop tambe ku ta na banda. Anto nos tin, nos trouwens nos shoesnan ta bai di size 36 te 41, dus nos tin size grandi tambe. Tin cliente ta puntra tin size grandi? Si. Nos tin e te size 41 i nos tin asesorio nobonan ku a yega tambe na Something Different. Nos ta kla e ora pa nos yama nos modelonan pa bo tambe por disfruta di e di dos tanda di nos Fashion show! Caminda cu nos ta haya nos modelo ya caba ta hunto cu nos, esaki ta algo gewoon apart, hopi bunita. Sí, dus esaki ta un di e marca nobo ey, e jumper ta una beyesa. E ta un jumper pero toch patras e ta wak, e ta e ta parce un shimis. Anto e accesorio, esaki tambe ta un di e accesorionan cu a bin nobo, cu esey tur nan ta traha na man, nan ta bin e piedranan tur ta bin di Mexico. Anto e mucha muher ta traha tur aña, e ta traha dos bia pa aña un coleccion full na man pa mi. Esei ta unico e ora Inge, bo ta haya dos tres di dje pasobra nan ta unique nan ta, nan ta handmade ke men, esei tambe ta un bunita regalo por cierto. Si, dus esei nan ta traha cu gold filter tambe, dus e ora ei bo sa e ta keda bon tambe, nan no ta daña liye. Y esaki tambe ta un di e otro jumpernan di e marca nobo di DKNY cu nos tin. De e bèrdè te sais djesdos. Esakinan ta bai te di sais dos, 32 te sais djesdos nan ta bai. Hopi bunita por cierto colornan cu e temporada aki tambe bo ta haya hopi di nan. Y atrobe e parti di brillo den e dressnan no ta falta. Esaki ta esaki ta su temporada. Si, dus esaki ta un di e marca cu e feestelijke collectie cu e tin e dotnan oro den djele, e brillo atrobe. Anto e mouwtjesnan ku ta hopi in, anto nos tin nan, ya esaki awor e ta ta tin den un kobalt blou tambe. Bo ta hayele tambe den diferente otro kolornan si bo ta desea y atrobe bo tin ku yega kinan pa asina nos por yuda bo. Nos ta yuda bo asta den kis e asesorionan, mas aki rato tambe bo ta haya un un shot tambe den Something Different Shoe Shop kual ku ta net na banda Pa bo tambe por wak kon bo por match bo dress, bo outfit ku nos sapatonan. Esaki atrobe ta un classy look, dus hopi di nan nos tin diferente classy look, personan ku gusta e classy look pa ya pa misa, si binticuatro bo ke bai misa nos tin diferente bunita shimisnan tambe pa esei. Y manera bo bisa nos orarionan ta di dies or te shete or non stop, bo por drop in ora di lunch. Y nos ta habri djadomingo, no lubida esunnan cu ke bin djadomingo, nos ta habri di ultimo djadomingo awoki di dies or te dos or di merdia. Esaki ta nos look tambe, e un satijn look cu tin, manera bo a bisa bo tres color, tin esaki, e bronze, bo ta haya e cora y e berde cu nos a show den e prome show y nos tin blusa tambe di nan. Dus e e anto e ta e satin look no. E tela ta di satin, e tin un bunita brio y nos tin nan den blusa tambe. Bo ta bay wak un beki tambe algun modelo tin e blusa bisti tambe di esaki. Y atrobe e accesorionan con bunita ta match nos zapatonan. Tur esaki na un solo lugar bo ta haya nan. Si, dus esey ta wak. Esaki tambe e accesorio nobo cu nan a caba di traha nan. Y esakinan, e sizesnan di esakinan ta bay di size small te 2X. Dus e marca aki ta bay te 2X. Hopi bunita y e zapatonan tambe cu nos ta invita tur esnan cu ta wak awor aki. Aki rato nos ta haya ok pa nos mustra tambe e shoe shop un rato asina aki mientras nos modelonan tambe ta sigui modela e coleccion aki nan Engel. Pero hopi bunita por cierto y ta bon pa menciona e sizenan cu tin size chikito bay ta esun di mas grandi. Sí, dus nos tin size small te double X y shoe shop nan, shoe shop, shoes ta bai te 36 te 41, dus tambe tin size grandi den shoe, shoe, shoe nan te 41. Y esaki trobe Claudia tin bisti, e bunita look atrobe, esei mi a bisa bo e blauw, pero cu e oro saca. Dus tin diferente di chemisnan aki, pero tur ta saca cu e glimmer di oro. Y e bunitesa di esaki ta e lomba, e lomba ta bunita habri. E ta casi meu model cu ami tin, pero e ora den e shimmery, den e shimmery style. Hopi bunita por cierto y abo tambe por bin busca di bo. Y atrobe opcionnan diferente no, mi ta bisa atrobe pa den dia, pa eventonan tiki mas bo ta bisa ehecutivo of atrobe si ta durante di dia mes e Christmas events akinan ta bay ta, bo tin e opcionnan akinan. Sí. Si, dus esaki ta e, ya, e look nice, classy look atrobe. Y esaki ta e satijn, e blusanan di satijn cu nos a tin den shimis, esaki ta e look di e blusanan di e satijnnan. E bo por mix and match nan tambe. Corecto, manera bo bisa un ta cu cashon, un ta cu saya, dus ta depende kico bo gusta, nos ta mix and match nan cu e color cu abo preferi. Djis bo tin cu yega kinan laga nos yuda bo. Y mas di nos coleccion bunita pa e temporada kinan. Esaki ta un jumper, no? No, esaki ta un kashon. Esaki ta nos silk collection, esaki tambe ta zijde atrobe. Anto esei ta e zijde kashonnan ku e blusanan. Dus esaki ta e silk, e ta un pantalon. Pa match nan. Si, pa match nan. Dus nos tin diferente, e pantalon ei nos tin tambe den otro koló, den blou skur, i nos tin nan tambe den un oud roze. Dus tin diferente koló di e pantalonnan aki tambe. Una beyesa atrobe cu abo tambe por bin akinan bin busca esun di bo y atrobe den diferente size nos tini tambe pa abo cu ta gusta ta diferente y atrobe blanco tambe ta un color cu ta hopi classy no keda bay fen moda y bo por use pa tur event. Si, dus jammer cu no tin white table, pero dia di white table hopi blanco a bay, pero esaki tambe ta di un di e marcanan di DKNY cu tambe ta e classy model, e ta una beyesa pa ya esunnan cu. Tin un event pa bai un white dress, nos tambe tin diferente white dresses. Ta p'e temporada kende y nunca ta bai fe mora ke me bo por ward'é semper den cash. Bo tin uso p'e. Si. Esaki ta un di nos setnan di pantalon, dus nos tin diferente set di cashon tambe. Esaki ta e pia hancho cu ta bin na moda awor aki bek. Anto na banda e cashon tin un bunita split, dus esei ta e detaye bunita di e cashon. Anto ya, nos animal print, animal print nunca ta bay fe moda, semper nos tin e blusa aki, nos tin e den diferente color, dus cu off shoulder, y nos tin nan den tres, cuatro color diferente. Dus pa e. Specialmente pa bo cu ta gusta e looknan diferente, no? Laga nos yuda bo si esaki ta un di e looknan cu bo kier pa e temporada akinan, djis yega cerca nos y nos tin Engel sigur cu ta cla pa duna bo un tremendo servicio. E dress ta algo apart. Sí, esaki ta nos little dress kòrá ku patras. Eigenlijk e bonitesa di e shimis aki ta e patras full na kanchi. Dus esei tambe ta una beyesa i nos tin e den pretu tambe. Nos a haña esaki den dos koló. I e ta pa tur evento. Ke men kòrá tambe ta e classy looknan. E colornan cu nunca bo no mag di falta esaki. Esaki mester ta den bo closet. Ke mena bo tambe por bin akinan y bo ta matcha cu nos accesorionan cu nos tin, nos zapatonan tambe. Y atrobe emerald green, una beyesa un bes mas. Y pa tur gusto, pa tur edad nos tin algo special akinan. Esaki tambe ta un di dressesnan nobo cu a bin, cu a bin den preto tambe. Y e sizesnan ta di, esakinan ta bin den small te dos X. Dus esakinan nos tin nan den size grandi tambe te dos X y den preto tambe. Y ya, e e emerald green atrobe cu ta hopi na moda na Europa. Y bo por us'e, bo ta sak'el cu oro, cu silver, abo ta depende con bo ke haci esaki. Esaki ta uno di berdad pa habri un aña cune of bay un fiesta di gala, di di ballroom. Esaki si ta e Manera ta bisa e glimmer glimmer di di e brons y nos tin esakinan esunnan cu ta gusta preto e ta bin den preto tambe y e ta bin den size small te dos X nos tin e e shimis aki. Bo no mester mucho, bo sapato, bo earrings y bo ta cla. Anto e ora si boso ta kier bin nos ta habri di dies or di mainta te shete or non stop y manera bo bisa atrobe djadomingo nos ta habri di dos dies or te dos or di atardi. Esei ta ultimo djadomingo bo por shop lié y dia binticuatro nos ta keda habri te sinku or di atardi. Asina ta aprobecha. Esaki ta nos otro jeans look, nos tin diferente jeans look tambe. Pues esunnan pa den dia, tu sa tog ta classy, netjes, cu nos tin e jeans look, diferente jeans look tambe pa esunnan cu gusta esei. I nos ta mustra bo kuantu opshon bo tin kinan. Bo tin hopi opshonnan den kiko bo kier bisti, kon bo kier lusi e temporada kinan. Sí, dus nos bisa nos tin sèt di kashon, nos tin sèt di saya, nos tin shimis, nos tin shimis largu, nos tin shimis gala, nos tin shimis di jeans. Esaki trobe ta di e DKNY, e marka nobo ku tin eigenlijk tres diferente jeans look el a haña. Esaki tambe ta un di e dress nobonan ku DKNY ku a bini ku ta ègt ya classy look tambe. Sa hopi ya bunita manera esunnan ku atrobe ku mester un shimis blanko. Esei nos tin diferente choice den blanco tambe. Henter aña bo por usa esaki, dus esei no ta un problema tampoco. No, esaki ta un clase cu nunca ta bay fe moda, en ki ora cu ta, ya, bo por bisti esakinan. Y no lubida riba nos shoe shop, dus na banda nos tin nos shoe shop y nos outlet. Nos tin un special den outlet pa ful e luna december. Tur cos ta binticinco, cincuenta y setenta y cinco florin. Pa esunnan cu ta busca un regalito por bay wak den nos outlet tambe. Y esaki ta ya, manera bo bisa nos animal print cu nunca ta bay fin moda y toch tin un tiki brio den e tela. E tin un tiki shimmery den e tela aki. Anto ya, e bunita print, animal print cu semper ta, ya, fin di aña semper bo ta haya animal print of e cora of e preto of e oro. Asina mes bo por hasta usa otro colornan den accesorio tambe, no? Sí, dus bo por mix and match depende kico ta bo gusto tambe. Esaki ta e cobalt blauw cu tambe ta un di e dressesnan nobo di e marca nobo cu ta bay te size 12 y cu e asymmetries ariba ta masha bunita mes. Y cu e accesorionan atrobe traha na man bo ta lantele hacia dress up. Y nos tin mas di nos coleccionnan tambe di locual cu ta e carsonnan, e blusanan, e sayanan, dus no per se mester ta un jumper tur ora, bo mes por mix and match nan. Sí, dus nos hopi bia ta mix and match e sea di carsonnan of e sea di sayanan. Esaki atrobe ta un di e satin looknan cu e carsonnan bia hancho bunita. Eigenlijk cu nan ta yama esaki e hetero look, e carson ta un hetero look, pero e ta un flowy carson cu ta echt cay bunita. Anto esakinan tambe, e blusanan tambe ta di size small te double X nos tin e blusanan aki. Hopi bunita ya bo tambe por bin kinan corda cu nos ta wara bo pa asina bo haci bo compras trankilamente te cu jetor nos ta habri kimen bo por probecha pa si acaso bo mester bini un tiki mas laat tambe e ta posibel. Esaki ta un bunita off shoulder dress. Nos tine den diferente color tambe. Nos tine den un cobalt blauw, bo ta haña den un beige y nos ta haña den un emerald green. Dus loke bo ta wak blauw, e flornan ta bin e ora den emerald green of den un beige. E ta una beyesa. Anto bo sa nice pa bai un dinner of un anochi bo ta bai sali. E ta nice pa mix and match cu e accesorionan tambe. Dus no lubida, nos ta habri, dus orarionan ta di dies or te shet or stret y tambe bo por bay wak nos shoe shop tambe. Esaki tambe ta un bunita cobalt dress cu e bunita kanchi den dje, manera mi a bisa nos tin diferente dressesnan cu ta un tiki casual pero tog bunita anto cu e kanchinan aden. Nos tin esaki tambe den e emerald green, dus den dos color esakinan a bin, esakinan si a bin size small, medium cu large, dus esakinan si ta cay te size large. I atrobe opshonnan pa den dia òf eventonan ku bo tin tambe den dia ku no mester ta ku e bling, no mester ta kisas demasiado elegante, bo por hasi mas casual look, nos tin nan tambe kinan. Esaki si ta algu ku tin ègt e brio den dje, e bling. Sí, esaki atrobe ta e glimmer en glitter, osea tòg bunita i tòg no muchu gala, pero sí. Tòg un leuke okashon, si bo no tin okashon per se pa gala i tòg bo ke ta dèftig, e tin e bunita oro glitter den djele. Anto esaki tambe e ta bin un shimis tambe, no kasi mesun kos pero den kòrá. Dus no tin algu paresido tambe ku den kòrá ku oro. I no lubidá ku esaki ta bo one shop stop. Bo ta para kinan shop di biaha bai na banda si no? Bo ta para kinan shop Trevor, bo ta bay, si, tambe ta bin shop ki banda pa regalo pa hende, si, pa, pa, por ehempel, pa su kerido mami ku ta wak na e momentonan aki. Pero bo tin opshonnan pa tur edat, sa ei nos ke tres dilanti Inge, pa tur edat nos tin opshon. Si, dus nos tin, manera mi a bisa, nos tin pa hendenan mas yong, nos tin pa hendenan mediano, mi ke men halverwege e leeftijd, cuarenta, cincuenta, anto nos tin pa mas edat tambe. Dus nos tin. Kurason mester ta yong. Si, si, korekto. Ta bo kurason of, of bo, bo ouro mester ta yong of no? I bueno, esei tabata e pa nos di dos tanda di nos fashion show. Mas aki rato ainda nos tin mas, pasobra manera bo a menshoná, e lugá aki ta hopi, hopi grandi. En ke men nos tin hopi pa mustra ainda. Si, nos tin hopi choice, nos tin hopi kos mas kasual tambe, dus tin diferente kos. Y manera mi a bisa, mi kier a promote nos shoe shop. Nos shoe shop ta haci un aña, nos tin un anniversary di un aña di nos shoe shop. Dus esunnan cu busca sapato, nos tin shoe shop na banda cu tambe ta habri di dies or pa shete or. Anto ya djadomingo nos ta habri di dies or pa dos or. Y nos sizenan di shoe shop ta bay di 36 te 41. Fantástiko. Asina ta keda bo pendiente, mas aki rato nos tin mas ainda pa mustra bo. Awor aki nos ta bai nos artistanan den magia, p'e ambiente, alegria, shownan, y aki rato nos tin mucho mas pa bo for di Something Different. Strea bunita, ah. Hiba mi na mi rey Den pesebre chikito Drumi den un stal Nos rey a bin na mundo sin un material. Strea bunita, ah. Abo cu por mir'é Djis guia mi pa mi por encontr'é Mi corazon chikito ta pidi p'é Strea bunita di bo sa Cuanto nos ta anhela Pa bo guia nos na e Rey E Rey cu a nace awe Strea bunita duna mi un man Djis guia mi te na e stal Mi kier topa cu mi Jesus Pa mi biba semper den su luho. Strea bunita, ah. Hiba mi na mi rey Den pesebre chikito Drumi den un stal Nos rey a bin na mundo sin un material. Strea bunita, ah. Abo cu por mir'é Djis guia mi pa mi por encontr'é Mi curason chikito ta pidi p'é. Strea bunita sigui bria cla Bo ta e luz den scuridad Guia tur mucha pa nan haya e stal Nos Rey Jesus a nace einan. Nos Rey Jesus a Strea nace bunita sigui einan. bria cla Bo ta e luz den scuridad Guia tur mucha pa nan haya e stal Nos Rey Jesus a nace einan. Strea bunita, ah. Hiba mi na mi rey Den pesebre chikito Drumi den un stal Nos rey a bin na mundo sin un material. Strea bunita, ah. Abo cu por mir'é Djis guia mi pa mi por encontr'é Mi corazon chikito ta pidi p'é. Strea bunita sigui bria cla Bo ta e luz den scuridad Guia tur mucha pa nan haya e stal. Nos Rey Jesus a nace einan. Nos Rey Jesus a nace einan. Nos Rey Jesus a nace einan. Bria strea bunita. Nos ta continua kontinuá ku mas televidente pasobra ku nos tin un sekshon awor aki ku ta masha masha gustá mes meimei di nos televidentenan. Esaki ta Kushina Mágiko. Nos a introdusié anto nos televidentenan ta enkantá Kushina Mágiko. E bia aki nos chèf a prepará Pan de hamon, pa asina ki abo por bai disfrutá di dje i wak presis e ingredientenan i wak kon ta trah'é, pa asina abo tambe na kas òf ora ku bo ta preparando asina ki pa e temporada di Pasko, bo kier hasi algu diferente pa bo invitadonan, un pan de hamon nunka por faya. Ta p'esei mes awe den Kushina Mágiko nos ta presentando pan de hamon. Mira esaki. Konta, konta, saludos, saludos. Ey, by the way, bo sa kiko nos tin awe nochi? No, konta mi. Awe nos tin hamon brood. Hamon brood? Pan di hamon. Ah. Pan di hamon, asina ta prepara bo shownan. So awe nos ta bay traha, Mister Claus ta bay traha un, un pan di hamon. Chupa dede. Boso konta yami na boso pais? No, boso pais no konosé. No. No, boso pais no konosé. Bread is bread. No, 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 no. Anos no, aki nan no. Esaki ta algo aparte. Si. Ok. Aki nan boso boso ta haya e receta. Ok. Bo ta basha e hariña promé. Juist, asina ki nan. Bo tira e hariña, bo ta tira e mitad di suku. Mitad di suku. Mitar di suku. Mitar di suku, si. Anto bo ta tira e lechi. Mitar of full? Tira lechi full. Full. I bo ta tira e krisku ku e manteka. Ok. Juist. Anto bo ta tira e un tiki sal. Awor esaki ta e parti hopi importante. E webu, nos mester e gel di webu. Dus nos tin ku saka e blanko. Bo tin ku pisk'é. Ya. Asina aki. Ya. Boom. Ya. Ok, nos ta koe e yeast. Pasobra ora bo traha bolo, bo ta usa baking powder. Ok. Ora bo ta traha pan, no, bo ta traha pan, bo ta usa yeast, levadura. Ok. Ok, sa bo ta tira aki den. Full dan. Ya. Ya. Nos ta basha nos awa. Anto nos ta laga drei. Ok mama Clau, bo ta wak bo ta wak ku e ta drei, no? Sí, pero e ta bai poko poko, dus Sí. esaki bo no ta bai full No, no, speed. no, no, pasobra bo por daña e machine ta unu i bo no ta laga e levadura fermentá. Ok. Ya? Ok, awor aki nan tur kos ta kla, bo ta pone un tiki di hariña, Ya. tira den dje, asina ki nan, i ora e ta los p'e rònt, Ok. los p'e e rònt. Los p'e e rònt. Ya. Ok, i ora bo ta sak'é. Asina aki. Ay, no ke bai. Ok, ta na. E ora bo ta sak'é asina aki nan. Asina aki nan bo ta tira un tiki hariña abou. Bo ta tira un tiki hariña. Awor si bo ta susha bo hopi. Ok. E ta parse sneeuw. Juist. Ok, genoeg. Ja, ta bon. Ja. Dat ta maar zo leuk. Ok. Ata esaki bo ta biri. Bo ta gewoon biri en hasi un bala rondó pa. Juist. Mama Claus sigue traha Mama kos kaba. Claus ta mansa cookie, no? Ah, ok, goed. Bo ke bay na, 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 na. Na kas, Ah, ok. pa Papa Claus. Ok, esaki ta bon. Bo ta kohe esaki. Ante esaki nos ta laga sosegá pa mei ora. Despues mei ora bo ta bin bèk. Ha, Klaus, ok. Wak. Wak kon grandi e a bira. Un bala chikitu. Ato, ato wak. Ora, asina bo wak bo a hinka bo dede, ke ta bin manera tiki ariba asina kina, e mansa ta kla. Lekker, hè? Tremendo. Ok, nos ta tira un tiki hariña atrobe. Ja. Nos ta saka e mansa. Ja, zo. Ja. Ok, nos ta parti e mansa den dos. Nos ta parti en mitad. Un bala pa Mama Claus, un pa. Sí, no, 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 no. No bai hasi mucho kos mas. E ta kla kaba. Ja. Nos ta tira un tiki hariña. Ja. Asina ki nan. I nos ta bai riba e rolling pin. Anto wanneer mi hasi, Mama Claus ta hasi. Ok. Gewoon pone, wak. Anto gewoon pone asina ki nan. Ja. Kon yama e cameraman ki? Ro, Rootje. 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 Ah, Rootje. Rootje, Rootje ta gusta come pan di hamon. Si. Wat ga je? Dje ora e ta wak kiko nos ta hasi, e ke purba un tiki, no? Dje ora e, si. Bo ta kòrda e ham ku nos a hasi? Si. Ta susu ku mi. Nada pa Papa Claus pika. Anto bo ta hasi asi. Wak e fásil. Light light. Suave, suave. Pero di mi ta move, wak. Hasi manera ta mama, ta Papa Claus bo tin e bo ku amor, habi ku amor. Oh. Yes, asina. Si Papa Claus su barika tambe tin ora ta hincha asina, no? Ah, tin. Ta mihó ku mes ku gro? No, no, no. Gro ta gusta pan pan bien grandi. Ok, esei ta kla. Anto wak kiko awor. Bo ta koe Mama, Mama Claus, esaki ta hopi importante. Nos e reseta ta bisa mustard i Honing, pero ki ta pasa si bo bolo si bo bai Safemore bo ta haya esun ku ta honey mustard. E ora ki bo ta hasi bo ta bash'é asina aki nan. Ya. Asina. Mi pan tambe ta haya? Si, si. Anto nos ta drei asina aki riba dje. Ya. Ya. Anto bo ta spreid e. Nos ta hunt'é. Ya. Ora bo shona, awor aki nan pa e relleno kiko bo tin mester ta un paki bacon, ta e ham korta den mitad, manteka, olijfi, mosterd, honey mosterd, alkapara, alkapara ta sweet, uf, paki rasenchi, anto e pimentonnan, ok. Nos ta bai prome, nos ta bai ku e ham. Nos ta bai ku e ham, ok? Nos ta pone ham. Asina ki nan. Asina ki nan. Kòrda bon, esaki ta un pan chikitu, no? Un pan chikitu. No den meimei, pero na un banda. Sí. Pero bo tin mester tapa tur dos banda, no? Ok. So, ok. Ya. Awor aki nan bo ta pone bo rasenchi, bo rasenchis. Sí. I bo ta manera. Juist, tira esei di lana. Zo. Tabata bon den tiramentu. Si, si, e pasobra ta manera snowflakes, no? Si, no? Si, korekto. Si. Kiko mas? Nos ta kohe esaki, nos ta limpia kuchu, anto nos ta kohe nos olijfnan, sintinan, bati nan di mitad, tira den dje. Awor e hende ta bisa, Ah, ta asina bo ta haci? Ma ta claro, e mester smak. Jeffrey ta corta pa Mama Claus tambe? No, Mama Claus mes mes corta. Mes mes corta? Si, ma ta claro. A ta asina, wa? Ui. Ok. Yes, Mama Claus. Cuidado bo bo corta mi hende. Si, pesey. Mi ta corta mi dedo, mi por traha na dushi mas den cushina. Yeah. Ok. Ja. Despues bo ta koe bacon. E bacon bo ta pone nan, bo ta lag'e hòrda mas o menos un binti minüt. Ok. Anto ya ta sali ègt lèker. Moli pero ainda falta un tiki. Bo sa? Bo ta pone sinti nan. Ja. Kuater. Anto ora bo traha algo bo no mas snoep nunca. Ok, nos ta kohe hel, nos ta bai un, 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 asina. Nos ta kohe e rood. Tambe. Un, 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 asina. Nos ta bai groen. Pone mi kier a bisa. Ok. Un, un, eh, eh, bo sa mi, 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 mi ken praat Holandes goed. Ja? Ja. Ik, ik hoor het. Ah, oké. Okay. Ja, gaat goed. Wat zijn we alcapara dan? Alcapara no. Alcapara, wat? Dat is zoet e pipita chiquito. Het is dopertjes? Ja. Dopertjes? Wat is het dan nou Holandes? Ah, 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 dop, oh, oké. Okay. Dopertjes. Oké, okay, esaki bo ta pone na un banda. Asina ki dan. Sta kita tur ko pa pa ropa o firma no. Oh. Ok, nos ta kohe e banda aki, nos ta kohe nos ta sera. Sera. Ok, ora ki seta sera, bo ta kohe bo kuchu, bo ta korta esakinan un pida. Asina aki. Ok. Ah, mama Flor ta korta bon. Juist. Ja. Esaki nos ta mand'é paden. Nos ta mand'é paden. Esaki nos tambe nos ta mand'é paden. E ta mes ku ora bo ta sera bo zipper. Ja. Si. Ok, anto bo ta tene asina kinan di bo man. Mi por tene? Mama Claus tin, ok. Asina, wak. Juist, poko poko. Juist. Anto bo ta sera un yas. Ya. Anto bo ta trese. Anto bo ta trese. Esei si, Mama Claus tin ku wak kon ta hasié, pasobra si bo midi mi ta pegá. Nos ta trese así. Juist, wak. Mama Claus tin miedu. Bo mes tin miedu, Mama Claus. Ok, esaki bo ta kohe, bo ta skruip. Así, wak. Ta kon bo hasi kursi? Esaki bo ta manda ariba, esaki bo ta manda ariba. Oh, esei. Anto? Ah, mes kon bo ta flap tambe. Si. Mes kon ke. Ok, mama. Ok, nan bo ta pone mama boy Jesse, pone. Boom. Boom! Ate? Ai, mama Claus ta bisa boom tambe. Ok, ata ora ke nos ta koe e huevo, nos ta pasa riba dje, ata esaki ta bay lag'é, ora ke keda kla, e keda manera un blink bunita asina. Ya. E un koló bunita bruin. Ya. Un bruinachtig. E ta parse manera ora bo ta verf, no? Ya, correct. Verf, verf. Yes. Pero no pone hopi presion si ora e verf. Ya. Ok, esaki nos ta laga sosega diescinco minuut. Despues nos ta manda media ora den forno. Mama Claus, wak e, wak e pan di hamon ki Mama Claus. Wow. Ai, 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 Mama Claus, esaki ta, ta un kos. Tòg ekonómiko, ta seka nos amigunan di Save More. Bo traha bo kona di Pasku i kumpra na Save More. Bo ta spara hopi plaka. Nos ta bay konte Mama Claus. Mama Claus e holó dami kaba. Mama Claus. Dushi. Esta dushi Mama Claus. Esta bon. Wak koki. Wak koki Mama Claus. Wak koki. Wak koki. Mama Claus wak kosei. Wak. Mucha. Wak koki wak koki. Bunita. Mama Claus ta purba? Sigur ku si. Ami ta purba tur kos. Abo ta purba tur kos, no? Ya, goed zo. Wow. Wow, Abo tambe. Juicy. E ta wak. Aha. Mi tambe ke purba, Mama Claus. Esta bon. Mm. E ta cayente. Mm. Mm. Dushi. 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 Seta na Mama Claus su lenga. Si. Awa nan, ya bo sa, pa bo pasa un bon Pasco, cumpra Save More, cushina cu Jeffrey cu cu Mama Claus. Anto, a nos bisa, a nos bisa y come. Ayo. Y mas aki rato for di Something Different preparao so nos tin mas di coleccion e temporada kinan pa abo tambe por disfruta di dje. Pa ora aki nos ta bay Digicel aki rato nos tin mucho mas pa abo. E magia di Pasco un bes mas ta akinan na Digicel Tanki Leander pa asina nos combersa cu Lizzy y haya sa kico ta e specialnan cu ainda mas nan ta bay ofrece den e temporada aki di december. Compaña mi. Y televidentenan manera boso sa, Digicel a lansa un tremendo campaña e aña aki cu yama E Regalo di Tempo. Nos a parti 1005 dollar e siman aki na cuatro ganador den nos Digicel Cash Vault, unda cu nan mester a drenta y pa 30 secondo gara mas hopi dollar bills cu nan por. Check it out! Y ami ya a haci mi compra aki na na Digicel y probecha di e bunita descuento y ofertanan cu nan tin e fin di aña aki. Asina cu pasa abo tambe y enjoy di esakinan. Y nos ta bek akinan for di Something Different y ta e momento cu bo a spera p'e enga cu nos di tres tanda di moda. Ki nos ta bay wou awor aki? Awor aki nos ta bay haya un diferente bohemia look tambe. Nos tin diferente bohemia look cu tambe ta hopi nice. Nos tin un par di cos cora. Ya, diferente look. Eigenlijk nos colectie ta hopi amplio. Nos tin hopi cos diferente. Dus pa diferente gusto, diferente smaak, diferente edad. Dus ya, boso tur por bin wak algu. Tur nos sizesnan ta di small te te double X. Nos tin nos shoe shop ku tambe ta bai di size 36 te 41. Dus boso por bin, nos ta bisti boso van, manera mi bisa en hulandes, top tot teen. Dus bo ta haya bo paña, bo ta haya bo sapato, bo ta haya bo asesorio. Dus bo un lugar bo tin ku bai, anto kla. Parkeerplaats ta amplio. Anto nos orarionan ta di dies or te shete or non stop. Anto djadumingo, ultimo djadumingo nos ta abri di dies pa dos. Dus bos tin tempo pa bin shop na Something Different. Well, nos ta kla ora di biaha pa nos yama nos modelonan padilanti. Adelante. I trying to save my life Sorry if I'm away But it's a dirty bottle One day you leave you might Think twice if you stay I'm sinking to the bottom Disaster in my mind I know it hurts sometimes You fix me every day Holding the distance They say that I missed the way Out I am down anyway Oh, we should talk, we should have a conversation Don't want you to throw me out Out of the city of Lifetimes ago, just as my fear is old, I still carry the wounds. Only wish I was bold, would come out of the cold. I were tight pulled by the moon. Disaster in my mind, I know it hurts sometimes. You fix me every day. Holding the distance, they say that I missed the way out. I am down anyway. Oh, we should talk, we should have a conversation. Don't want you to throw me out, out of the city of. Out of the city of love. What you crying for? When you're the one who's heart complete. I don't dance alone, but now you're my exception. What's a memory? If all we know is how to be, I lived a fantasy. But now you're my exception. Can you let me out of this summer days? Can you let me? I don't need to stay in your warm embrace. Can you let me? Let me out. What's a memory? If all we know is how to be, I lived a fantasy. But now you're my exception. Can you let me out of this summer days? Can you let me? I don't need to stay in your warm embrace. Can you let me? Let me out. Never think you wasted time shooting for the stars at night. No money to justify, cause it's gonna work sometime. Hey, hey. It'll be alright someday. Know you're gonna make your way. It don't matter what they say, they don't know you anyway. Hey, hey. Raindrops in a summer night remind me that the clouds go by. Save my soul from never getting numb. I'm just trying to make it real. Live up to the faith I feel. Save my soul from never getting numb. I don't need no sleep 'cause they feel so real. Lucid dreams, feels like lucid dreams. I don't need no sleep 'cause they feel so real. Lucid dreams, feels like lucid dreams. No one ever waste my time shooting for the stars at night. While everybody else just dreams. I'm making memories. Un hopi bunita di berdad, pa asina aki nos a wak di tres tanda di moda, pero aunke aki den tin sina hopi pa mustra, esaki ta un parti chikito di e coleccion p'e temporada akinan. Sí, dus nos coleccion ta grandi, esaki ta un coy chikito cu bo wak. Nos team di Something Different ta spera bo mañan, nos ta habri di dies or te shete or non stop. Dus nos ta spera bo of aki den of den nos shoe shop, kòrda riba nos shoe shop tambe y nos outlet tambe, cu nos outlet tambe tin nos special. Ku henter outlet ta 25, 50 òf 75 florin. Si bo ke kumpra un regalo, bo por bai nos outlet tambe, òf o shoe shop, òf nos tin gift certificate. Dus e ora pa boso sa, nos ta habri di dies or pa shete or stret, i nos ta habri djadumingu dies or pa dos or, i dia 24 i dia 31 ainda bo por shop te sinku or di atardi. Inga, hopi danki, bunita kolekshon akinan ta kimen. Nos ta wara bo mañan di biaha akinan pa bo hasi bo kompras akinan na Something Different. Pa wor aki, do it yourself, nos ta bai wak kiko tur abo por traha na kas den famia. Awe den nos segmento di DIY nos ta mustra bo kon pa traha un snowman gigante for di kònchinan di plèstik. Pa por traha e snowman gigante aki, bo ta bay tin mester di seis kònchi di plèstik. Hot glue esakinan ariba otro. Bo por usa pines pa yuda wanta e kònchinan na otro i te ora ku e lijm seka. Una bes ku e lijm seka, bo por verf òf spray paint e kònchinan. Den e video aki a disidí di spray paint e kònchinan. Pa e kara, man i e kurpa di e snowman bo por usa un Cricut machine, bo por usa verf òf tambe por usa stickers. Si ta bai usa e dekorashon aki pafor, ta rekomendá pa usa verf pa e partinan aki di e snowman. Komo un èkstra dekorashon, a disidí di pone un pèchi ariba un di e snowman. E dekorashon aki ta hopi simpel pa traha i tambe ekonómiko. Si bo ta deseá pa e snowman tin un tiki peso, bo por agregá piedra den e promé kònchi promé ku bo hot glue tur kos huntu. Kiko bo ta gusta mas di Pasku? Come hamnan di Pasku. Come hamnan di Pasku. Kiko William ta gusta mas di Pasku? Nos por topa otro i ku nos por kome huntu. Kome hopi kos dushi tambe. Sí. Sadie, bo por konta mi un tiki di e Pasku mas dushi ku bo a yega di selebrá? Dos aña pasá. Sí. Tur di nos tabata huntu for famia, mami, opa, oma, ami. Tanchi Ompi. Aruba tambe. Aruba ta den e ambiente familiar, union den famia, esei ta hopi great. Kon papa ta selebrá Pasko na kas? Ami ta selebr'é ku mi yiunan tur huntu ta bin nos kome, despues habi regalo. Bo ta kumpra un bon regalo pa opa, no? Sí. Kiko ta? No sa. Bo no sa ainda? No. Opa tin un regalo pa mi? Sí, ora bo bin Pasku na kas bo ta haye bou di kersboom. Kiko ta mensahe pa nos muchanan durante dia di fiesta? E mensahe pa nos muchanan ta pa nan haya hopi regalo i nan selebrá Niño Hesus su nasementu i nan por selebrá ku nan ful nan famia. Kiko ke men Pasku? Ya, Kristu a nase, anto nos ker pas riba mundu, pas ku tur hende. Pas ku bo famia, rumannan, anto ku ya posibel ku e mundu tambe ta tin un pas, un pas e ora pa tur hende ta felis. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Sí, mi so ta kuné aki den, anto kiko? No, ho. Nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. E temporada aki nos ta reflekshoná riba e aña ku ta yegando su fin. P'esei Ardeva kier a selebrá huntu ku boso e bunita relashon aki. Nos ta apresia tur loke bo a nifiká pa nos i ta gradisí bo pa konfiansa ku bo depositá den nos kompania. Nos ta deseá ku nos kolornan por sigui aportá na alegria den bo bida durante dianan ku ta na kaminda. Arveva Paint Boutique, bo fábrika di pintura, ta deseá bo un fin di aña yená ku pas i amor den kompania di bo sernan stimá. Ku e Pasku i Aña Nobo aki iluminá bo alma, kurason i hogar ku felisidat. Ban huntu, ban enfoká riba un aña ku lo ta yená ku oportunidatnan nobo. Ban selebrá e dinan di fiesta aki rondona ku alegria, kreando momentonan kontento i inolvidabel, selebrando bida. Seitar, bo kompania nashonal, ta desea bo un bon Pasko ku hopi amor i pas, i un aña nobo yena di dicha i felisidat. Creando conexion. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. Yega na parti final di nos programa aki na Something Different. Di berdad tabata un nochi espectacular. Nos kier a gradici en masha hopi mes cu tata tin nos e aña aki atrobe akinan. Xiomara? Enga, hopi hopi danki y di berdad hopi pabien cu e coleccion bunita akinan. Danki, danki na boso pa tei Placer, atrobe. placer. Bo mes a aña ta bai muchu lie eigenlijk, pero ya. E ora ei nos ta kla pa den dje Kla ora pa ei. den dje, sigur. Esei ta e next, pero ya, ban pasa Pascu Año Nobo prome. Y danki pueblo Aruba, nos ta warda bo mañana na Something Different. Nos team di Something Different lo tei pa yuda boso y bisti bo nechi pa bo habri bo aña bunita. Tur cos bo ta haci kenan? Tur cos, tur cos djis yega y nos ta bisti bo van top tot teen. Danki Inge, hopi danki. Janis? Televidente, pasa un feliz anochi. Nos ta topa bek djaranson anochi, nuebe ora y dies, aki mes na Telearuba Canal diestres, si no, dos ora y binti mañan na Canal nobenta. Pasa un feliz anochi, te mañan. Ayo.